Παίκτορες, καλώς ήρθατε. Πάμε λίγο. I wanna be like you. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Πώς είμαστε? Καλησπέρα Λευτέρη μου, Ευρυπίδη, βλέπω εδώ, Μαράκι, Νικολή, πάμε λίγο. Τζόνι! Μεγάλη μου τιμή. Δεν σας αγαπάμε. Και εγώ σας αγαπώ, παιδιά. Και εγώ σας αγαπάω πάρα πολύ. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Όλα εντάξει, τρέχουν όλα κομπλέ. Σήμερα έχουμε παιχνιδάρα. Τι να πω. Όπο, ίδρωσα. Ίδρωσα, παιχτούρες. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα live εδώ στο GameWard TV. Σήμερα παίζουμε Invincible και όχι Invisible. Johnny. Τι αόρατος. Δεν είμαι αόρατος. Είμαι ατρόμητος. Αθάνατος, δεν ξέρω. Δεν παθαίνω τίποτα, πώς το λένε. Ούτε γραζουνιά. Ούτε γραζουνιά. Αν όλοι βλέπω μέσα στο chat εδώ πέρα. Μέσα στη σπηλιά με το παπί.
Σε ξεχάσαμε, φίλε. Έμεινες και εσύ εκεί, έμεινες τουλάχιστον νησί όπως και εμείς. Όσοι δεν ήταν το τελευταίο επεισόδιο Forest, βγήκε σήμερα παιχτούρες στο GameWard. Τρομερό twist. Δεν ξέρω. Δεν περίμενα τέτοιο τέλος. Εγώ ούτε τα παιδιά. Όσοι το έχουν δει, εννοείται ότι θα πάνε μετά το live-άκι να το τσεκάρουνε. Να μας πείτε και εσείς τη γνώμη σας στην ουσία. Γιατί είναι όντως twist. Τι έχουμε? Δεν ακούγομαι. Ναι. Δεν το είδα. Δεν το είδα. Δεν το είδα, δε. Δεν το παρατηρήθα. Νόμιζα ότι ήθελες να πεις κάτι άλλο. Δεν κατάλαβα ότι το έγραψες για το παιχνίδι. Εντάξει, δεν κατάλαβα, ρε. Άντε, τάω. Τον τύπο. Ναι, στην ουσία, boys, από ό,τι καταλάβατε, έβαλε ο Τσόνι τον τίτλο. Αλλά ο Τσόνι έτσι γρήγορα που του είπα το παιχνίδι, νόμιζε ότι έτσι όπως το είπα, σου λέει Invincible, αόρατος. Δεν το διάβασε τον τίτλο. Οπότε έγραψα αόρατος, αλλά εγώ δεν κατάλαβα γιατί το έγραψε. Λέω κάτι έχει να κάνει με ψευδαίσθηση και τέτοια. Και το άφησα έτσι. Είσαι όμως ψευδαίσθηση. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε. Μαζί είμαστε. Από την αρχή τα έχω δει όλα, λέει ο Βασίλης στο φορεστάκι. Καλησπέρα στον Κωνσταντίνο. Και στους δύο Κωνσταντίνους, είναι back to back. Πω, θα μου βγουν τα μάτια, δεν μπορώ να κάνω zoom εδώ. Πώς κάνω zoom σε tablet, ρε παιδιά, το chat? Έχει κανένα shortcut? Μπα, Είμαι και λίγο γέρος άνθρωπος. Δεν θα το ανοίξω normal να το βλέπω, γιατί έχω φέρει ένα ταμπλετάκι εδώ να δω αν με βοηθήσει με το chat λίγο καλύτερα. Ήθελα να το βάλω εδώ, να το έχω κάπως έτσι και να είναι μεγάλα τα γράμματα έτσι, εγώ γέρος άνθρωπος να βλέπω. Να σας βλέπω όλη την ώρα, να διαβάζω ας πούμε, να μην παίρνουν τα μάτια μου εκεί στην ώρα παιχνιδιού πιο πολύ, γιατί okay, τώρα κάθομαι έτσι, αλλά μετά είναι δύσκολο. Το θέμα είναι ότι είναι μικρούλια τα γράμματα. Να διαβάσω έτσι. Δεν γίνεται να κάνει zoom. Όχι, δεν κάνει zoom. Μπα. Δεν κάνει zoom, παιδιά. Δεν ξέρω αν πάω μέσα στο λειτουργικό και κάνω πιο μεγάλα τα γράμματα. Δεν ξέρω. Κάτω να σας ανοίξω από εδώ να σας βλέπω λίγο καλύτερα. Yes. Hello. Έχω στάξει, έχει τόσο ζέστη εδώ. Ή εγώ έχω στάξει. Έχω στάξει. Anyway. Ναι, μπράβο. Θα κάνεις λίγο αέρα. Ρεκοντήσιο. Λοιπόν, Χάιλια λένε, Χάιλια. Νομίζω ακούσατε. Ουρλιάζει, δεν ξέρω αν ακούγεται. Γκαρίζει πάντως. Θα ανοίξω αυτό εδώ και ζουμάρουμε. Πόσα hertz είναι το monitor σου? Αυτό εδώ είναι, πάει μέχρι τα 170 και αυτό πάει μέχρι τα 144 νομίζω. Αλλά it's not enough, θέλω κι άλλα. Όταν βγάλουν άσπρη οθόνη, η Asus όταν βγάλει άσπρη οθόνη με 240 Hz ή 360, θα δούμε,
Ίσως να πάρω μία 360 Hz 240 τη βγάλει και αυτό να πάει για monitor. Ή από πάνω εδώ. Μπορεί να μπει και από πάνω εδώ. Ίσως από πάνω βοηθούσε περισσότερο να έχω. Γιατί κάπως βλέπω. Όταν κάθομαι εδώ, κάπως βλέπω πάνω. Τώρα εκεί είναι πολύ στο πλάι. Δεν βολεύει και τόσο. Επίσης δεν βολεύει και πολύ με το eye contact στην κάμερα. Αλλά δεν ξέρω. Όλα θα τα φτιάξουμε, σίγουρα. Για να δω τώρα τι έχετε γράψει. Hello Sky! Αν είσαι σε browser μπορείς να κάνεις zoom το browser, αλλά το chat μόνο του. Στο browser πήγα να τα ανοίξω. Το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνω login στο YouTube μάλλον, γιατί δεν μ' άφηνε να διαβάσω το chat και να πετάξει στο YouTube app. Θεωρητικά θα μπορώ, αν πετάξω το chat σε ένα tab μόνο του. Pop-up, pop-out. Τραγουδάρα αυτή ρε! Για μένα λέει. Λοιπόν, τι θα παίξουμε σήμερα? Η ερώτηση είναι. Τι θα παίξουμε σήμερα? Τζε, δυστυχώς δεν μπορώ να σε δω live, θα το δω μετά. Δεν πειράζει φιλαράκι μου. Αλέξανδρε, δεν πειράζει αγόρι μου. Γι' αυτό μπαίνει και σε βίντεο μετά, όποιος γουστάρει το βλέπει μετά. Σήμερα έχουμε ένα παιχνιδάκι, το οποίο παλιά, ας πούμε, όταν είχαμε το It's All About The Game, παίζαμε κάτι τέτοια παιχνιδάκια έτσι indie. Και θέλω λίγο να το ξαναφέρουμε λίγο έτσι πίσω στο GameWard TV τώρα πια, γιατί το GameWard δεν υπάρχουν τόσα άτομα που τους αρέσουν τέτοια παιχνίδια. Οπότε γι' αυτό και τα είχαμε στο GameWard, στο It's All About The Game. Τώρα πια στο GameWard TV, τουλάχιστον θα προσπαθήσω να κάνω όσα μπορώ. Μισό λίγο να καθημιλώσω στο game, γιατί δεν ακούω τίποτα. Λοιπόν, εδώ. Θα το φτιάξουμε μετά. Και έχω και κάποια άλλα παιχνιδάκια πιο platformer. Έχω ένα π.χ. που είναι σαν... Έλα ρε παιδί μου. Και τώρα που δεν μπορώ να ξεκλικάρω. Ωραία. Έχω και άλλα παιχνιδάκια που είναι πιο platformer. Still... Έχω ένα που είναι Still Inside ή Still Little Nightmares, κάπως έτσι. Still... Ποιο είναι το πιο κοντινό? Still Ori, αλλά δεν παίζεις ξύλο. Νομίζω Inside ή Little Nightmares είναι κοντά σε αυτό το παιχνίδι. Anyway, αυτό το παιχνίδι λογικά θα μας πάρει περίπου 2 λαϊβάκια να το τελειώσουμε. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Το σημερινό game δεν είναι survival ακριβώς. Έχει ένα story πίσω του. Βέβαια έχει exploration όπως το survival. Δεν ξέρω αν είναι open world. Νομίζω σε πάει λίγο ψηλό εκεί που θέλει. Δεν έχω δει πάρα πολύ γιατί δεν ήθελα να φάω spoiler. Έχω παίξει το demo όμως που ήταν πολύ μικρό. Θα το έλεγα σε κατηγορία Firewatch φάση, αν το θυμάστε που το είχαμε παίξει στο GameWard. Είναι τέτοια φάση ότι κάνεις το explore σου και μαθαίνεις κάποια πράγματα του τι έχει γίνει. Θα είναι juicy. Η μπρίζα από πίσω ότι καλύτερο. Το ξέρω και εμένα μου χτυπάει στο OCD μου, αλλά τι να κάνω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Το έχω στη λίστα μου για να το παίξω. Είμαι πολύ υπέρ τέτοιο παιχνιδιών και ελπίζω να πας μέχρι το τέλος. Ναι, Νίκο Άρη, είναι
Και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Τα γραφικά είναι τούμπανα και το storytelling είναι πάρα πολύ ωραίο. Και κάτσε να σου πω, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, θέλω να δω λίγο ποια εταιρεία το έχει φτιάξει. Γιατί είδα ότι έχει φτιάξει, αν δεν κάνω λάθος και είναι αυτή η εταιρεία, έχει φτιάξει και άλλα παιχνιδάκια. Ή ο publisher τουλάχιστον. Να δούμε το publisher πρώτα. Ναι, ο publisher έχει φτιάξει το Frostpunk, που είναι πολύ καλό παιχνίδι, το ξέρετε. Έχει κάνει και αυτό το Moonlighter που το έχω δει και ότι έχει πάρει το μάτι μου. Τώρα αυτό, οκ. Δηλαδή προχωράνε, κάνουν παιχνιδάκια. Μπορεί να γίνει φάση σαν Saber Interactive. Όχι, η Saber βασικά είναι που έχει φτιάξει την Runner, αλλά η Focus Entertainment είναι ο publisher. Θεωρώ ότι και αυτοί έχουν τέτοιο potential σιγά σιγά, άμα συνεχίζουν να βγάζουν τέτοια παιχνιδάκια. Γεια σου, Δικαστάρα, παιχτούρα μου. Το Firewatch το θυμάμαι, το είχα δει όταν το είχατε ανεβάσει ο Μαρίνος. Πολύ καλό παιχνιδάκι. Κανένα vlog θα κάνετε τετράδα οι μόνοι σας. Για αυτό το κανάλι εδώ μιλάς, δεν ξέρω. Φιλαράκι μου. Να πεις ένα γεια, ρε. Μπόμπιρα. Δεν μιλάει τώρα ο τύπος. Να ρωτήσω κάτι. Θα κάνετε άλλο βίντεο φορές, γιατί νομίζω ότι τελειώσετε πολύ γρήγορα. ΒΙΝΤΕΟ, εκεί πήγε το story. Τώρα, γενικά επειδή δεν κάνουμε και τόσα βίντεο πια, δεν χρειάζεται να τα ξεζουμίσουμε τελείως τις σειρές, γιατί πιάνουν χώρο μετά για άλλες σειρές. Στην ουσία, να το καταλάβεις έτσι. Οπότε, το να κάνουμε και άλλα επεισόδια φορές τώρα, μπορεί να δείτε κάτι άλλο. Θα μπει κάτι άλλο και θα δείτε. Και μετά θα μου πεις αν γουστάρεις να δεις φορές πιο πολύ. Τον είδαμε το φορές στο Πόμπινα. Υπάρχει περίπτωση να συνεχίσει το Surviving the Aftermath ή ήταν μόνο για Σάμπαθον? Ήθελα να το συνεχίσω τότε. Βέβαια έχει περάσει πολύς καιρός και μετά δεν έκατσα να κάνω κανένα live με το πρόγραμμά μου. Έχουμε όμως μια άλλη ιδέα γενικά και δεν ξέρω, νομίζω θα σας αρέσει λίγο περισσότερο. Θα είναι λίγο πιο spicy, οπότε θα ενημερώσουμε όταν είναι να γίνει. Θεωρώ λογικά ίσως την επόμενη εβδομάδα να το προσπαθήσουμε. Καλό θα ήταν. Και να ξεκινήσει όλο αυτό το πράγμα. Τώρα, αν είναι Surviving the Aftermath ή αν είναι κάποιο άλλο παιχνίδι σαν και αυτό, θα το δούμε. Κάντε ακόμα ένα part με 2 το πολύ για να δούμε τη συνέχεια στο παιχνίδι. Κοίτα, δεν έχει συνέχεια. Δηλαδή σε story δεν θα δεις τίποτα. Το μόνο που θα μπορούμε να κάνουμε είναι να γυρίσουμε στη βάση μας και να τη χτίσουμε για Horizon. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έχει κάτι άλλο να προσφέρει το Forest. Παίζει να δούμε ξανά Farming κάποια στιγμή, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ποτέ μη λες ποτέ, αλλά μπορεί να βγάλουν το επόμενο Farming και να είναι παιχνιδάρα και να παίξουμε. Να δούμε από αυτά Farming που έχουμε παίξει ήδη, δεν νομίζω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ναι, πάρτε εννοήσεις, το ξέρω, το κατάλαβα, Βασίλη. Το Pacific Drive θα το συνεχίσετε. Αυτή τη στιγμή λείπει ο Ζόχαν. Μόλις έρθει θα ενημερώσουμε παιχτούρες ό,τι είναι να γίνει. Γι' αυτό βλέπετε ότι και δεν γίνονται λαϊβάκια τώρα στο GameWard. Δεν έχουμε κάτι που θέλουμε πολύ να ξεκινήσουμε, τουλάχιστον για 2 άτομα, για να κάνουμε commit να πεις ότι θα γίνει. Οπότε έχουμε μείνει έτσι. Παίζουμε τα χοροράκια μας, το οποίο θα έχει και αυτή την Κυριακή χοροράκι solo, duo
Εγώ και ο Σλασίνιο. Πιο σίγουρα θα παίξω εγώ αυτή τη φορά. Καλή μου τύχη. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Δεν ξέρω αν μου βρει ο Ζόχαν κάποιο καλό χοροράκι έτσι να είναι juicy. Εγώ τα καλά τα χώρο τα κρατάω για τον Ηλία. Βέβαια, αυτό που παίξαμε τις προάλλες δεν ήταν τόσο τρομακτικό και ψιλοξενέρωσα γιατί νόμιζα ότι ήταν καλό. Ο Νίκος λέει: Τζε, καλησπέρα. Με έκαψες, φίλε. Invincible σημαίνει ανίκητος, όχι αόρατος. Το ξέρω και εγώ. Έγινε λίγο ένα ψηλό λαθάκι στο τίτλο. Το correct. Δεν ξέρω, ο Τσόνι είναι μέσα. Τσόνι, μπορούμε να τα αλλάξουμε, φίλε, έτσι on the fly. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Όλο καινούργιες και παλιές. Μάγκες, είστε παλιόπαιδα και μας κρατάτε στην τσίτα. Έχουμε στα πλάνα και παλιά σειρά να ξεκινήσει. Να συνεχίσει. Να το φτιάξει ο παιχτούρα, να το φτιάξει. Ό,τι καλύτερο λέει ο φοβισμένος θυμωμένος σλάς. Ισχύει. Ισχύει. Άμα είσαι δίπλα του μπορείς να φας και κανένα μπουγκέτο. είναι ωραίος, έχει σοου. Αλλά δεν ήταν καλό αυτό το game που παίξαμε. Δεν ήταν τόσο βαρβάτο. Την προηγούμενη Κυριακή ήταν έτοιμος να δίνει τον Χριστό. Ισχύει, κόντεψα σε κάποιες στιγμές να τις φάω. Αυτό και δεν φόραζα μετά. Θα θουσάρα να τρομάζω από μέσα μου. Φωνάει την παιχταρά μου, θα δούμε. Βάλε ένα καινούργιο update, είδα. Ο Πετρεύσκη είναι ο ειδικός σε αυτά. Άμα θεωρεί ότι το update αξίζει τόσο πολύ για να το δούμε, να το δείξουμε στο κανάλι, το κάνουμε ένα live-άκι. Δεν θυμάμαι το welcome to... Ναι, το έχουμε παίξει το welcome to Κολούν, παχνιδάρα. Το είχα παίξει εγώ με τον Ζόχαν. Refresh όλοι να αλλάξει ο τίτλος παρακαλώ, λέει ο Τσόνι. Εντάξει, είμαστε κομπλέ, φιλέ. Είναι για αυτούς που παίρνουν τώρα. Στους άλλους το έχουμε εξηγήσει τι έγινε. Γνωρίζεις τον Τζέιν? Τον έχεις δει καθόλου? Όχι. Τι είναι? Δεν έχω ιδέα. Ανίκητο. Έτσι, ανίκητοι είμαστε, ανίκητοι. Πάμε λίγο. Για να δω λίγο κάτι. Να δω λίγο, να τσεκάρω λίγο κάτι. Να σου. Με τρόμαξες. Λοιπόν, στην ουσία το παιχνίδι είναι, διαδραματίζεται, θεωρώ, στον Άρη. Μπορεί να είναι και κάποιος άλλος πλανήτης που είναι σαν τον Άρη. Το οποίο εμείς έχουμε τη Γιάσνα, η πρωταγωνίστρια. Έχουμε μια κοπέλα που είναι η πρωταγωνίστρια. Και προσπαθούμε να δούμε τι έχει γίνει με τους υπόλοιπους σε αυτόν τον πλανήτη. Γιατί ήρθαμε μαζί με άλλα άτομα και στην ουσία έχουμε ξυπνήσει μόνοι μας ή κάτι τέτοιο. Και έχει να κάνει και λίγο με επιστήμη, έτσι γενικά νομίζω. Επειδή αυτοί είναι επιστήμονες θα μας δείξει πολλά πραγματάκια. Αλλά έχει να μάθουμε τι έγινε, τι απέγινε στο κρού μας. Τζεν, δεν ξέρω αν το είπες, θα ξαναπαίξετε κάποια στιγμή R6. Στέλνω τις προάλλες, στέλνω στο Πετρόφσκι και λέω έχω ψηθεί πολύ
για ranked. Βέβαια, τις τελευταίες μέρες παίζουμε κάθε μέρα από την μέρα που έκανα live. Παίζουμε κάθε μέρα. Εχθές δεν πήγε τόσο καλά. Θέλω λίγο να δω πώς θα συνεχίσει η φάση και θα σας πω. Αν κάνουμε commit για κάνα rank, road to gold, ξέρω εγώ, του platinum, δεν ξέρω τι, diamond. Αστέρ. Θα το δούμε αυτό. Ριον! Φάση να τελειώσει η μπαταρία στο πληκτρολόγιο. Ωραία. Το χέρι χιλάρι. Εντάξει, μια χαρά είναι. Δεν έχει τίποτα. Απλά τώρα επειδή είμαι μέσα στις εικόνες και τέτοια... Ήταν ένας TikToker κατά τη διάρκεια ενός challenge που πήγε να κάνει challenge και πέθανε. Αλήθεια λες. Ρε φίλε, σε αυτά τα πράγματα πρέπει όντως να υπάρχει λίγο προσοχή. Εντάξει, ο καθένας προσπαθεί να κάνει το πιο extreme από τον άλλον, αλλά υπάρχει και κίνδυνος. Δηλαδή δεν είναι απλά τα πράγματα. Καλό είναι ο καθένας μας να το καταλαβαίνει αυτό, γιατί δεν αξίζει κάτι παραπάνω από τη ζωή σου. Δηλαδή, όσα και views να υπάρχει περίπτωση να πάρεις, δεν αξίζει να ρισκάρεις τη ζωή σου, έτσι. Οπότε να προσέχετε, όσοι γενικά έτσι θέλετε να γίνετε TikTokers και μπνέστε τώρα και από εμάς που γίνει TikTokers, να προσέχετε. Μην πάτε στα extreme τα challenge. Κάντε κάτι πιο safe. Ηλία, πού είσαι, παιχτούρα μου? Λατρεύω τα γλυκά του Τζε. Εδώ είμαι να σας μάθω τι θέλετε, παιδιά. Ρωτήστε με απλά. Λοιπόν, σε πόση ώρα θα πεις game? Λέω να ξεκινήσουμε τώρα 8 η ώρα. Έχουμε κάτσει ένα μισάωρο λόμπι, τα έχουμε πει. Σιγά σιγά θα τα πούμε και μέσα, γιατί θα μου κάνετε παρέα, εννοείται. Το παιχνίδι έχει κενά σημεία, θεωρώ. Είναι adventure, είπαμε. Λοιπόν, για να δω κάτι. Λοιπόν, ακούγομαι μια χαρά, έτσι. Αν είναι πολύ δυνατό το παιχνίδι, πείτε μου να το δουλέψουμε. New game βλέπετε. Τι έχω εδώ? Έχω μήνυμα από το director. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, πολύ σημαντικό. Ναι, Τσόνι, μόνο ένα από τα τρία θα βάλεις. Βάλε όποιο γουστάρεις, φίλε μου. Δεν γίνεται και τα τρία. Έχω πολύ σκοτεινή μούρη, Γιατί? Γιατί έτσι? Έχω φτιάξει, το έκανα σήμερα αυτό, έχω φτιάξει από το Stream Deck τα φώτα. Θέλω να βάλω μέχρι και το γραφείο μου, το Stand Desk. Θέλω να δω λίγο πώς μπορώ να το κάνω. Αλλά παίζει να είναι πιο δύσκολο αυτό. Θέλω γενικά να τα πειράζω όλα από το Stream Deck. Να βάλω 50 Stream Deck στο σπίτι και να είναι smart home και να πατάς ό,τι θες. Λοιπόν, να πω τώρα ότι το Σάββατο, μου έχει μπει κάτι στο μάτι και δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Το Σάββατο θα παιχτεί παιχνιδάρα. Καταρχήν να ενημερώσω ότι το Σάββατο θα κάνουμε και οι τρεις μας live, και εγώ και ο Τσόνι και η Sky. Και θα παιχτεί, το φτιάχνει τώρα ο Τσόνι για να μπορείτε να πάτε μετά το live, θα κάνουμε raid σε αυτό το live. Θα παιχτεί Lethal Company, το οποίο
έχουμε καιρό που λέμε ότι θέλουμε να το παίξουμε και τέτοια και λέμε να το προσπαθήσουμε. Θα είμαστε μέσα και οι τρεις. Δεν θα μιλάμε, θα προσπαθήσουμε να μην μιλάμε από Discord και να μιλάμε από το voice chat που έχει το game, ώστε να είναι κάποια σημεία creepy. Μάλλον θέλει λίγο... Το χρώμα μου στην κάμερα ποτέ δεν μπορώ να το πετύχω. Είναι πολύ weird. Anyway. Λοιπόν, ξεκινάμε, λέω. Οπότε μην το χάσετε. Γενικά θα είναι πολύ ωραίο live stream. Μέσα στις πατέντες και τα gadgets είσαι. Δεν έχω φτιάξει τίποτα. Θα μιλήσουμε όταν μπούμε Σάββατο να σας δείξουμε κάτι όλοι μαζί. Μεθαύριο δηλαδή. Για το GameWard TV. Που είναι achievement όλων. Είναι σαν ομάδα εδώ πέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μετά λέει, εφόσον πήγαμε σε πολλούς κόσμους και εξερευνήσαμε διάφορους πλανήτες, η αποστολή έρχεται σταματάει. Αλλά πίσω στο δρόμο για το σπίτι, στην ουσία για τη γη λογικά, υπάρχει ακόμα ένα task να ολοκληρώσουμε. Ανεξαρτήτως το ρίσκο, extremely vulnerable. Ο Αστρόγκατορ Νόβικ έκανε, λέει, extract, δηλαδή πήρε ένα σπάνιο πέτρωμα, λογικά θεωρώ ότι είναι. Gets to the mineral. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι. Είναι μια τρύπα, εδώ δείχνει, αλλά νομίζω το mineral είναι πέτρωμα. Τι είναι. Γιατί θεωρώ ότι και το σίδερο, ας πούμε, παράδειγμα, ή τα μέταλλα, ξέρω εγώ, θεωρούνται αυτό. Όποιος ξέρει καλά αγγλικά να μας πει, για να ξέρουμε όλοι από εδώ και πέρα. Να, ο Πάνος Production, ναι. Πετρώματα, ναι, μπράβο, το μαράκι. Λοιπόν... Ο Νόβικ έσπασε το πόδι του και πονάει, λέει, πάρα πολύ. Αυτός είναι ο Νόβικ, ο γέρος με το μουστάκι. Το ατύχημα, λέει, δεν σταματάει την ομάδα να πανηγυρίσουν ότι φτάσανε στο τέλος στο research, στον κύκλο της ανακάλυψης. Και νικητές μπαίνουν μέσα στις κάψουλες, όπως βλέπουμε και εδώ, για να πάνε στο σπίτι, στη γη δηλαδή. Και ξεκινάμε. Και ο άλλος μπαίνει και παίζει Rainbow Six Siege, καταλαβες. Τι να του πω τώρα. Σίγουρα πρέπει να φτιάξει sensitivity. Είναι χαμηλό. Θα ζητήσουμε βοήθεια. Κάτσε να φτιάξω sensitivity μία, γιατί είναι... λες και παίζω horror. Controls. View, sensitivity. Εκεί. Όχι, θέλει κι άλλο. Γιατί όποτε μπαίνω εδώ ακούω αμάξι. Τι ακούω. I need help. Base, would you please answer me? Are you there? Where was that? Hello? Koval? Merritt? I saw you a second ago. I think. Πού μπορεί να γραφικά και το game. Come in. Oh, my head is killing me. I don't know what I'm doing here. Where I am exactly.
Someone answer me, god damn it. God damn it! Okay, nothing's broken. I can walk. Where's everyone gone? Πού πήγε ο... Πού είμαστε ρε? Πρέπει να πέσαμε από ό,τι καταλάβατε. Μισό λίγο να φτιάξω... Να έχω παραπάνω ήχο. Ωραία. Το backpack. Κάνω. Α, έχει κοπεί το καλώδιο. Are you there? Είσαι εκεί? I heard you for a moment. Τον ακούσαμε λίγο. My receiver's dead, but the transmitter may still be working. Damn it, I've lost my beacon. Ω, δεν έχουμε beacon για να μας βρούνε. Ωραία, έχουμε κάποιες ώρες ζωής με το οξυγόνο μας στην ουσία. Οπότε αυτό είναι ok. Αυτό τι είναι? EMF. Α, είναι για σήμα είναι αυτό. Πρέπει να βρίσκουμε το σήμα των αλουνών. Α, δεν βρήκαμε κανέναν, ναι. Οκ, δεν έχουμε και πολλά τέτοια. 2 εμαρία εδώ πέρα και 2 οντόκρεμες, από ό,τι φαίνεται. Και εδώ είναι το βιβλίο μας. Αυτό είναι όλο το research που έχουμε κάνει. Σε αυτό το πλανήτη είμαστε, δεν ξέρω ποιος είναι. Καθαριότητα παραπάνω, αχταποδάκι. Σωτηράκι, πες μου ρε φίλε, ρώτησε. First one set up camp. I wonder if I was with them. Or am I on my way there? Αναρωτιέται τώρα αν ήμασταν με... Στην ουσία δεν θυμάται γιατί κοιμόμασταν. Για πόσους μήνες, γιατί τώρα ξέρετε πώς είναι στο διάστημα. Και δεν θυμόμαστε τι έχει γίνει. Ήμασταν εδώ, λιποθυμήσαμε εδώ, είχαμε έρθει, κοιμόμασταν και πέσαμε εδώ. Ποιος ξέρει. Anders. Αυτό τώρα τι είναι, σαν υπολογιστής ή χαρτί, δεν έχω καταλάβει. The first group explored the ocean with no biologist. It's weird. And the other one, just me, took a different route. Εμείς πήγαμε μόνοι μας. Κάποιοι πήγαν να εξερευνήσουν τον ωκεανό, εμείς πήγαμε... Πού πήγαμε, έλατε. Camp. Right. I was heading straight to the camp. You must be somewhere near. Give me a sign. Give me a sign. Send up a flare, the probe. Anything. Okay. I'm gonna head to the camp. Τι παίζουμε, Phasmophobia. Οκ. Πώς το βγάζω αυτό τώρα από τη μούρη μου. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Πού τα είδε τα landmarks. I need to stop doing this.
Α. Κάτσε να πιούμε λίγο καφέ τώρα, δεν είναι... Α, θα βρούμε ένα βουνό που μοιάζει σαν σκύλο. Και αυτό μοιάζει σαν σκύλο, αλλά μοιάζει και σαν κροκόδιλος. Αυτό τι είναι? Α, να το. Αυτό μοιάζει σίγουρα σαν σκύλο. Bingo! I found the dog. We have the first one. I need one more. Άντε, θα βρούμε το κροκόδιλο. Hey, crocodile. Where are you? Είμαι πολύ μπροστά, έτσι. Δηλαδή... That has an interesting shape. Of a Who is more crocodile pretty? indeed. Me or him? Κάτσε μη φάμε και jumpscare. I report that I have established my position. Time Τι to έκανε hit the τώρα, ρε φίλε? Κάτι τέτοια έκανε και η Άσε χθες. Τι κάνω τώρα, movement. Λοιπόν, να φτιάξω λίγο τα... Έχω βάλει 60 frame rate. Τι είμαστε? Ωραία. 120, θα το ευχαριστούμε το game. Εσείς 60 θα βλέπετε, γιατί αυτό είναι ο περιορισμός που έχει το YouTube. Δεν φταίω εγώ σε αυτό. Needle. Όντως αυτό είναι σαν βελόνα που ράβεις. Πολύ ωραίο. Και... Πού πάμε τώρα? I think I see our ship. You're not leaving without me, are you? Μην το λες. More dropped equipment. I must have hit the ground pretty hard. Αδικό μας είναι αυτό. The metal detector. Metal detector. Θα γίνουμε πλούσιοι. Dr. Gorski, you won't be pleased. More equipment to repair. Ναι, η τεχνολογία δεν είναι τελείως full στο μέλλον. Είναι φάση του 1900 με 940, 950 εκεί. Αλλά και καλά high-tech του τότε. Steampunk. Actually, it's peculiar. Why would I Δεν have άκουσα τι είπε τώρα, οπότε πάτησα την Άννα. Exploration isn't my thing. I'll have to ask Merritt about that. Έλα! I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Creepy. Μπορώ να πηδήξω. Α, πηδάει μόνος του. Μου αρέσουν έτσι text. Ναι, είναι old σκουλιά του θωνατά και μου αρέσει και εμένα. Δηλαδή, το full διαστημικό έτσι super duper futuristic δεν μ' αρέσει. Σε κανένα παιχνίδι. Κανείς δεν το έχει πετύχει έτσι ωραίο. Να μπω εδώ μέσα. Ή είναι κανένα οξύ. Water. There's water on this desert planet. Ναι, αλλά μοιάζει σαν... unknown liquid. Or another liquid that did not allow the biocenosis to form. Δεν θα το έπινα εγώ. Προσωπικά εγώ δεν θα το έπινα. Drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. Α! I was about to. Already awake? Good. Τι γίνεται ρε παιδιά? Yeah, I don't know if you're awake or whether it's a post-hibernation apraxia. I'm awake. Πού είμαστε? Just slowly. Now, try to get Πέτωσα. up slowly. Dr. Gorski doesn't look so well. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Πω. Εγώ έτσι ξυπνάω κάθε μέρα, δεν ξέρω για αυτούς. Take
Κάπως έτσι είμαι. Yes. Ah. No. Stay hydrated. In small sips. Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it. Συνέχεια πρώτη or σηκώνεται becomes αυτή. tortoise. Το έχει συνηθίσει. Ω, πού είμαστε ρε, πού είμαστε! Sure, I'm coming. Αυτό το παιχνίδι θα ήθελα να το παίξω σε VR. This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right planet. Για να δούμε. You shouldn't be walking Move yet. back. Come on. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. Enough of this, Yasna. Αυτό. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. Πού πάει ο House? This can't be good. Guess we'll find out. But first, here, hold on to it and remember. Άρα, στην ουσία, ίσως και να μην πέσαμε. Ίσως και να ήρθαμε εδώ. Απλά κάτι να έτυχε. Oh, I have something on the tracker. I assume Έχουμε it's all σήμα. from the crew, so perhaps it's my beacon. Ω, πλησιάζουμε. Όπου τα γραφικά είναι τούμπανο, έτσι. Getting warmer. Και είναι full extra ABS, έτσι. Σε 2K. Τι είναι αυτό? Α, είναι το δικό μας tracker. Got you. I found it. Look for me on your trackers. Find the camp. Τώρα το camp πού ήταν ρε παιδιά? Ήτανε ανάμεσα στον κροκόδιλο. Έχουμε map. Ήταν ανάμεσα στο σκύλο και στη βελόνα. Οπότε θα πάμε, ξέρω εγώ, έτσι ή μπορεί να πάμε από εδώ? Τι είναι? Α, πάμε πίσω. Okay. Moving on. Οκ. Εδώ δεν βλέπω να μπορούμε να περάσουμε. Θα πάω από εκεί. Και πάνω, να μπω έτσι από εδώ. Θα έχει τίποτα ή θα είναι dead end? All right. No time to lose. Βλέπω δρόμο εδώ. Το σκηνή! Πού είχε σκηνή? Στο χάρτη κάτω αριστερά λέει ρο, πήγαινε εκεί πρώτα. Όντως, δεν μου λέει κάτι. Είπε να πάμε στο σκηνή. Αν είναι το σκηνή, είναι πίσω μου. Time to go. Πρέπει να πάω από εδώ. Αν πρέπει να πάμε στο σκηνή. Όπα, τι γίνεται ρε? Κουραστικά. Δεν ανεβαίνω, είναι μπιφτέκι. Ωραίο game φαίνεται. Φαίνεται πολύ καλό, η αλήθεια είναι. Θα το χρειαστώ για το progress. Τώρα με έχεις κάνει bait ρε φίλε. Λοιπόν, το σκηνή είναι εδώ. Εμείς είμαστε εδώ, οπότε πρέπει να πάω πάλι έτσι και να έρθω να το πάρω. Φούσου! Δεν έχω και κανένα αμάξι κάτι. Ελικόπτερο. Θα πάω να το πάρω όμως, το χρειαζόμαστε. Κοίτα ο ήλιος ρε. Όπως είναι στην πραγματικότητα. Εμείς δεν το βλέπουμε ποτέ έτσι. Είμαι μπιφτέκι παιδιά. Δεν μπορώ να ξανανεύω πια πάνω.
Όσο απ' την άλλη. Δεν το βλέπω να ανεβαίνω, φίλε. Νομίζω ότι το έχασα. Φου σου κεράτα. Δεν πειράζει. It is what it is. Δεν πρέπει να το είχαμε δει από πριν. Έχει βέβαια ένα δρομάκι εκεί, αλλά δεν μπορώ να ανέβω, ρε φίλε. Ο Dr. Μαχμούτης στο διάστημα. Ναι, ναι. Εγώ είμαι. Φαίνεται σαν να μπορώ να ανέβω, αλλά δεν μου βγάζει κάτι. Θα πάω μια τελευταία φορά και αν δεν, συνεχίζουμε. Ανέβα, όρι! Ανέβα πάνω! Μπα. Τζε, ο ήλιος μας είναι λευκός. Ούτε εσύ στο game δεν το βλέπεις όπως είναι, για τον απλό λόγο ότι έχεις ατμόσφαιρα. Κοίτα, νομίζω ότι κάπως έτσι είναι. Απλά το φωτίζει τόσο πολύ που το βλέπουμε λευκό. Μπορώ να κάνω και λάθος. Δεν είμαι scientist. Αλλά κάτι φωτογραφίες που έχω δει κάπως έτσι είναι. Και περίεργος. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local Θέλω να δω λίγο, μπορώ να ανέβω εδώ. But it's all just Όχι. too idyllic. There's no dust in the air. The sky is clear and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but... Ωπω, τα ύψη αυτά τα φοβάμαι. Φώτο δεν βγάζουν με φίλτρα γιατί τα... Έρχεται το restart. Το restart, παιδιά. Αμάν! Δεν ξέρω να πάω σωστά. Θεωρώ ότι πάω σωστά. On some planets, such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. Α, λες να μπαίνουμε από εδώ. Ω, ήχος. Ρε, που έχουμε έρθει. Είδα λίγο να δω κάτι. Πήδηξα, έτσι ξεκινήσαμε. Πήδηξα και γι' αυτό σακατεύτηκα. Και δεν θυμόμουν τίποτα. Φακό έχω. Εδώ μπορείς να ανέβεις. Α, εδώ μπορείς να ανέβεις. Κάτι τέτοια παιχνίδια θέλουν το Mackenzie που ήταν ex-marine. Τι είναι αυτό, σκηνή? Το camp! Over 400 meters in a straight line. Γιατί αυτά τα ξέρω επειδή έχω κάνει σναϊπεράς. Can you hear me? Σιγά. Σιγά μην ακούνε. Just need to get down from here. Ω, χειροτερεύει η αμοθίελα.
Καλά, από εδώ δύσκολο. Πώς κατεβαίνω, ρε παιδιά. Οχ. Α, δεν έχω το ρόπο όμως, άρα θα πάμε από αυτή τη μεριά και θα κάνουμε slide. I look another way. On second thoughts, maybe not. The Δεν last πρόλαβα. thing I need now is an injury. Ναι, το σκηνή δεν το έχω, κοπελιά. Πώς θα κρεμαστούμε εδώ. Μου λες. Έφυγα. It is what it is, boys. Damn it. I've been wandering around here too long. Looks like I'm going down after all. Oh yeah, you know it. Shit. Φταίει είναι. Εντάξει, είναι και στολή. Τίποτα, μια χαρά. That's an ideal. Για να δω η στολή, μήπως σε κόπηκε. Κάνουμε οξυγόνο. Που τι βλέπουμε τώρα, άλλο πλανήτη εκεί πέρα, Oh shit. Μάλλον πρέπει να τρέξω. Visibility could be better. Ωραία, τύχη! Maybe I should wait. Πού! Πού να περιμένω! The storm gets worse. I'll be cut off from you. Εδώ! Α, δεν μπορώ. Τι έγινε, λιποθύμησα ή πέθανα? What happened? Where? Πού είμαστε, ρε? Α, εντάξει, κομπλέ είμαστε. Εδώ δεν πήγα να μπω. Heading to Το The Camp. Έχουμε πρόβλημα... Πώς το λένε, must have walked for μνήμης. some time. But I don't remember it. Did I black out again? Ναι ρε Νίκο, ναι ρε φίλε. Είναι τούμπανο έτσι όντως. Και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Που είσαι μόνος σου, creepy. Δεν ξέρω. Γενικά μου αρέσουν τα παιχνίδια διαστήματος, οπότε έχετε καταλάβει. Γι' αυτό και τα παίζουμε. I need to get back. Send Hopper closer to the camp. Find a place to land. Πού είναι το Hopper, ρε? I need to get back to Dragonfly as soon as possible. Go to the infirmary and do a full set of tests on myself. Εδώ δεν θα μπορώ να ανέβω, μπορώ. Εδώ δεν πάω σίγουρα. Κάτσε να δω μήπως έχει από εδώ πέρα. Καλώς Unbox Sirius. Καλώς το προγομίτσο, την παιχτούρα. Δεν μπορώ από εδώ. Jake 130 like, πάμε για τα 150. Πάμε λίγο ρε παιχτούρες, γιατί πάρει φωτιά. Το φοβάμαι αυτό εδώ, μην γλιστρήσουμε. Θα πάω από εδώ μέσα. Ωπω. Θα πάνε και εγώ έτσι να σένω τώρα.
Θυμίζει πολύ Firewatch. Εδώ τι θα κάνουμε, parkour. Έχω παίξει Dying Light βέβαια. Πλάκα μου κάνεις! Ανέβα! Legs become too heavy, hands become too weary. Down you go. Night is not that scary. Πω! I remember you. Regis' third satellite. Πολύ ωραίο. Και έχουμε και flashback. Έχουν πετύχει αρκετά το feeling. Είναι πολύ καλό. Μέχρι στιγμής. Dr. Gorski, right on time. Any updates? We have a set of data from the near-surface probe. Great. How's the activity? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen, 78%. Argon, 2%. Carbon dioxide, 0. Methane, 4%. The rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At Yeah. least some microbes, and yet we have detected no traces. Yeah, we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually 0. Word of paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of Δάρα, 5 κάνε θες να months, καπνίζεις έξω. potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. Anyway, we'll have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. Okay. Marit, you have the geological analysis? It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Βρούσι! Such a fossilized egg must be at least 6 billion. Νόμιζα ότι είχε... ότι κάτι έπεσε πάνω μας. Resources, forms, creatures. We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense. Είναι πού είσαι, ρε. But I assure you that Regis 3 is not without worth. With all due respect, Astrogator, I have the impression you're not telling us everything. As Ισχύει, always, κάτι Dr. κρύβει Cole, αυτούς. your instincts are correct. Please forgive my reticence. Κάτι κρύβει αυτούς. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet. The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But Άσε, to our ρε. best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible. Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say Τι we're στείλανε, ρε better παιδιά. Τι trained, Star Wars Astrogator. έχουμε γίνει. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt.
And we as the scientific body should sever Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι the εγώ. emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right. But where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay. And how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose, then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Krauter, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the Mustafa local δεν είναι atmosphere αυτός. will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Marrett, Krauter, please prepare for the search. Αυτός είναι που έσπασε το Koval, πόδι you του. two. You're leaving early in Τους the εδώ. And what about Τους εδώ me? πέρα εδώ. You're staying on board, Doctor. But Astrogator. This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis 3. If Ναι, αλλά κάνω live. Αν μας αφήσεις... Ordered to stay. What the hell am I doing here? Μάλλον ήρθαμε μόνοι μας. Μάλλον είμαστε λίγο... αντίθαση. Λοιπόν, στην ουσία, από ό,τι κατάλαβα, αυτοί που είναι οι σύμμαχοι, τέλος πάντων, μπορεί εμείς να είμαστε Ρώσοι. Μπορεί. Και οι σύμμαχοι να είναι όλοι οι Ευρωπαίοι με τους Αμερικανούς που έρχονται με το Invincible Not everyone's in the field. όπλο, δεν ξέρω τι είναι. Ρομπότ, δεν ξέρω καν τι είναι. Αυτό τέλος πάντων. Spaceship. Οπότε εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι να κάνουμε πριν This is Dr. Yasna reporting. έρθουν αυτοί. Do you copy? I'm entering the campgrounds. Is anyone out there? Ωραία. Androbot. Αντρομπότ. Stop. Stop. Androbot, stop. What the? Δεν μ' ακούει, ρε. Ω! I'm reporting a robot malfunction. No response to voice commands. Cause unknown. Τι έχει πρόβλημα. Oh, maybe if I... RT, default position. I don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't ακούει. want to cooperate. Αυτό έχει τέτοιο. Εντάξει, οκ. Κάτσε εδώ, φιλαράκι, δεν με νοιάζει. Εσύ χάνεις. Ω! Οχ! Ποιος είναι αυτός? Dr. Crowder! Didn't you hear me? Ο Μαμούτης. Doctor, is everything all right? Έχει χάσει τα λογικά του. Please, look at me. I report that I've located Dr. Krauter. He's in bad shape. I'm going to examine him now. Οξυγόνο έχει. Βενζίνα δεν έχεις, φίλε. Το βλέπω εδώ. Temperature normal. Pulse tone. Πόλους. O2 Και ο παλμί saturation's του... fine. There's nothing physically wrong with the doctor. His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions.
Ακούσαμε κάτι. Τι είναι αυτό? Yes, sir. Can you hear me? Astrogator, Finally. Α, το συνδέσαμε πάνω μας. I've been listening to you for 2 hours now. my receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was Brain still damage, working μπορεί. when I read your reports. You didn't have it easy. Μας είπε αυτός ότι παθαίνουμε brain damage για λίγο όμως. Έτσι δεν είπε? Τώρα αυτός δεν ξέρω με τι ήρθε σε επαφή. Φέρ' το εδώ αυτό. Α, Testing 1, 2, 3. Copy you, Doctor. Loud and clear. το καλώδιο ήταν, ρε. Correctly that the doctor's mind Καλώδιο. is not in imminent Σαν το δικό μου το καλώδιο That's εδώ. my initial diagnosis. Yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Όχι. I cannot tell what is... maybe gas poisoning, Until gas. yesterday, he wasn't suffering from any mental disorders. And there were no visible injuries. So, I test his blood for toxins. Κάτι είπε, λέει, αλλά έτρωγα δημητριακά και δεν άκουσα καλά. Could it be the methane from the atmosphere? No. Methane poisoning causes different symptoms. I'm afraid it's something else. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lambda. We need to get you all on board. Woo! Everyone, not just Dr. Krauter. Okay. What should I do? Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have 3 more people to find, and you still need to designate a place for the landing. Ωα! Αυτά εδώ είναι κόζι, Anyone ρε. else here? Μου είπε για το log. Εδώ βγαίνουμε. Την αποστολή, το τέτοιο που έχουμε γράψει στο σημειωματάριο για την αποστολή. Να τα. It's not Ω, τι θα το διαβάσουμε, όλο. a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? Α, έχει τις συνταγμένες τους. The most Coordinates. important thing is probably the landing coordinates. BA-2316. Noting 360. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the Τους west. έχει πάει αριστερά. We followed those deposits of metal. Metal. That's why we have detectors. Correct. Mine died, but Krauter had one as well, didn't he? Like everyone in the crew, Doctor. Ωραία, θα τσιμπήσουμε αυτού νου. Εδώ τώρα τι είναι, αυτό δεν ξέρω. Ωραία. Are you looking Τσιμπάμε for αυτού the νου το detector? metal detector. Just a sec. Να το. Got it. Please make sure Γιατί το it δικό works. μας έχει χαλάσει. I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around that's already broken. Τι βλέπω, ρε. Touche, sir. Okay. Checked. I'm leaving the tent. We going. Τώρα έχουμε και metal detector. Εδώ να έχει τίποτα. Now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm kept just. Δεν τον ακούω, ρε. Is something wrong with the connection, sir? It's not Ψάρι έχουμε φέρει εδώ. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Yasna, what are you up to? One sec. Κάτσε, βλέπω εδώ λίγο τι έχουμε. Θα πάω τώρα. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? Right. The others. Πρέπει να πάμε να τους You σώσουμε can't τους άλλους, ναι. Exactly. Πάμε, γιατί δεν ξέρουμε και τι έχουν πάθει, αν έχουν οξυγόνο. Bastard. One more time. Ανοίγουμε το map. Και λέμε τώρα. Εμείς είμαστε εδώ. Θα πάμε πρώτα εδώ και μετά θα πάμε να βρούμε αυτόν. Εδώ ήταν το landing. Πάμε να δούμε αν όλα έχουν πάει καλά.
Ότα. Μπορώ να καταλάβω. Anyway. Έχω αυτό το equipment. Πώς μπορώ να το ανοίγω? Πώς το βγάζω στα χέρια μου? Γιατί το ακούω που χτυπάει. Ή βγαίνει μόνο το όταν είμαι κοντά? Από εδώ πάμε, όχι, δεν μας... Πάμε από εδώ. Στο landing. Από εκεί είναι που βρήκαμε το πέτρωμα. Once more. Status? Damn piece of junk. Εμένα το game με έχει μπερδέψει κάπως. Τι έχεις μπερδευτεί? Πες μου να στο λύσω εγώ. Τα έχω καταλάβει όλα. Στην ουσία εμείς είχαμε έρθει για exploration σε άλλους πλανήτες. Και όπως γυρνάγαμε πίσω για τον πλανήτη μας, βρήκαμε αυτό εδώ τον πλανήτη, τον οποίο βρήκαμε κάπως ότι υπάρχει και δεν υπάρχει ζωή, κάτι τέτοιο. Και ήρθαμε να δούμε, γιατί στην ουσία για μεταλλεύματα από ό,τι έχω καταλάβει τώρα αυτή τη στιγμή. Τι γίνεται? I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place. Entry point? Will it be 50 meters? Key point θέλεις? Air accessibility is paramount. Yes, it's relatively clean. You can send officer. Φέρ' το εδώ, στείλ' το. Στείλ' το, ρε. It looks like the rocks at the landing area. The ones drawn by Crowther. The doctor marked a waypoint. I don't recall... It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Τι είναι, bonds είναι, twins, bonds. Twins fits nicely. Affirmative. I'll write that down. One more thing, Astrogator. The twins are almost white. Α, είναι twins, γιατί είναι δύο μαζί, That's valuable information. Είναι Be έτσι. useful in navigating. Οκ. Θα το στείλεις τώρα αυτό ή φεύγω εγώ? Φεύγω εγώ. Λοιπόν, δεν βρήκαμε τίποτα εδώ, οπότε λέω να πάμε από εδώ να βρούμε το Γκόρσκι. Αυτός έφυγε από εδώ πέρα. Τώρα το game είναι ωραίο. Τώρα μου αρέσει πάρα πολύ έτσι. Μοναξιά. Βλέπω μια σημαία. Damn! I seem to have gone too far. I can see the field markings that Dr. Gorski left behind, and I haven't found anyone yet. They all may have left the area as well. But before you move on, make sure to check the whole perimeter. As long as I'm here, let's see if I can spot someone in the distance. Right. Δεν μπορούμε να πάμε πολύ μακριά, λέει, γιατί έχουν βάλει όρια. Για να μην χαθούμε στην Anything ουσία. interesting? Κάτσε ρε φίλε. Unfortunately, no. I'm going back. Δεν βλέπω κιόλας με αυτό το πράγμα. Γιατί έχει γίνει τόσο... Πού είναι αυτός, ρε? Τέλος πάντων. Δεν βλέπω κάτι. Φεύγουμε. Πάμε πίσω. Κάτι μου βγάλε εδώ. Τίποτα. Πάνω. Όχι.
Το διαστημόπλαιο είναι flashback, ναι. Στο διαστημόπλαιο είναι πριν από ό,τι έχει γίνει τώρα. Πριν κατέβουμε στην ουσία. Η ερώτηση είναι τώρα να πάω από εδώ και να δούμε εδώ το μέρος που βγάζουμε τα πετρώματα. Πάμε να δούμε. Μπορεί να είναι κάποιος εκεί. Εντάξει, το παιχνίδι έχει φοβερά sceneries, έτσι. Δείτε εδώ τώρα. Το έχουν πετύχει τύποι, έχουν παίξει μπαλάρα. I'm entering the research area. Clear for now. Tracker? Silent. Πω. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source, to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. Ωραία, τι είναι αυτό, ρε. It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Understood. Please continue. Τι θες να σου πω. Got someone. I'm following the signal. Α, με το τάφ είμαστε. Με το τάφ είμαστε. Κάνουμε αυτό, βγάζουμε αυτό το πραγματάκι. Κυριακή, εσύ δεν παίζεις? Ναι, Mr. Sando, εγώ. Δυστυχώς. Οπα. Βιβλίο, κι άλλο βιβλίο. Geological cross-section, measurements. We must focus on both water and test. Somewhere close. Please search the entire area thoroughly. Layers of sedimentary clay. Βρήκαν πυλό, λέει. Κάπως ψηλό μαύρο κόκκινο που δεν ξέρουν τι είναι. Οπα. You Dr. Martin responds to the latest. Κάτι γράφει εδώ τώρα, δεν ξέρω τι. Τέλος πάντων, anyway. Συνεχίζουμε να βρούμε το receiver. Αυτή η μπογιά εδώ σε όλα τα παιχνίδια πάντως που σου δείχνει ότι ξέρεις εδώ ανεβαίνεις το παιδί. Οπ! Backpack! The signal's coming from a cast-off backpack. That's concerning. I'm close, but I can't see her. Oh, τι έχει πάθει? I found her. What? Marit, wake up. Uh-oh. Wake up. Do you hear me? Dr. Merritt? No. No vital functions. What's I going need on? to. 1, 2, 3. Come on. 1, 2. Don't do this to me, Merritt. Don't. Please. Live, damn it. Merritt. Μπορώ να τους δώσω κάτι. Τι γίνεται τώρα? That's enough. Enough. Merritt. Astrogator. She's. I know. Doctor. Yasna, we have to find the others. Please give me a minute. Of course.
Everything will be fine. All fine. Koval's next. Yes, I think so. You should be close. Μ' αρέσει πάρα πολύ το παιχνίδι, πώς μας προχωράει. Και μ' αρέσει που μας έχει μόνους μας. Δηλαδή τώρα και βρήκες έναν, τη κοπελιά εδώ πέρα, ο άλλος ήταν τρελαμένος. Αυτή εδώ δεν την πάλεψε. Είσαι μόνος σου. Το μόνος που σου μιλάει είναι αυτός που είναι μέσα στο πλοίο. Αλέξανδρος λέει τι έχασε. Φίλε, έχεις χάσει παιχνιδάρα. Αυτό μπορώ να το πω. Οπότε πρέπει να το γυρίσεις πίσω κάποια στιγμή. Να το δεις. Συνέχισε τώρα από εδώ. Αλλά είμαστε μόνοι μας σε ένα πλανήτη. Ψάχνουμε να βρούμε αν ζει κανένας. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε πολλή επιτυχία. Και τώρα θα πάμε στον... Σε ποιον? Αυτόν εδώ. Τα πήγα να το ψάξω. Δεν μ' άφησε. Μήπως να πάω από εδώ πίσω. Αλλά δεν μπορώ να πάω από εδώ πίσω. Α, βλέπω! Do you think Koval? Let's not assume the worst. You'll find it, Doctor. Alive. I'm sure about that. Someone's here. Τον βλέπω από εδώ πέρα. Δεν δες μια τι λέει ο Βασίλης. Το γραφικό λάθος στο τίτλο. Πω! Αυτός ο τίτλος δεν... Όχι ρε φίλε! Oh no. Yasna, status. Απίστευτο. Τι έχει πάθει τώρα αυτή? He's Ωραία εσύ! Koval. Don't do this to me. Α! You're alive. Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Ναι, και αυτός τρελαμένος φαίνεται. Parameters normal, yet he's completely unresponsive. Koval. Koval. His eyes are so empty. Just Τα έχει χαμένα. Koval, what the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Crowder's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Οκ. Yasna, Τι θες να κάνουμε? please look around for his journal. Έχει κάνει κομμάτια αυτός ο τύπος. Everywhere. In pieces. Τα άσκησε όλα. Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. Οκ, θα τα πάρω. I'll go over them, but it may take a while. Have you found it? No, Is it's life on this planet after nothing Yasna? about Dr. Gorski. Υπάρχει λέει ζωή στον πλανήτη. Found them. Surprisingly accurate. He wrote down Gorski's every step. The structure branch on the ground. Check the right branch. Massive vertical excavator prohibits above the surface. Water tank, underground structures. Οκ. Τα έχει γράψει όλα αυτός εδώ. Let's get Koval to the evacuation area. Can you carry him, Doctor? Won't be pretty hard in one Τα σημείωσα στο χάρτη μου. but Θα τον επάρω αυτόν, make things a tad easier. Θα τον επάμε πίσω. Ω, είναι βουνό. Got him. Τι είναι αυτό, ρε? Το δικό μας είναι. When you're there, put Dr. Koval in the seat, and I'll connect to the Antropon through the lander's antenna. Haven't you rebooted yet? No, not quite. But it will work now. The lander's already descending. Ρε, τι γίνεται, ρε? It won't break
Κατέβηκε. The descent is proceeding smoothly. Don't Βλέπω worry. γαμνό. I don't get it. What could have led to all this? Krauter? Έλα ντε. Ah, dear Merritt. Τι έχει γίνει ούτε εγώ έχω καταλάβει. Κάτι παίζει με το... Κάτι ακουμπήσαν αυτοί. Ή ήπιαν νερό, δεν ξέρω τι κάνανε. Δεν γίνεται, ας πούμε εγώ δεν έχω πάθει τίποτα. Not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest for some reason. Somewhere is behind it. I think it's an anomaly. Everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospherical. Κάτι με το μέταλλο λέει το μαράκι. Μπορεί, ναι, να κουμπίσαν το μέταλλο. Wouldn't something like that show on the charts? All those measurements Gorski took? I remember. Maybe he made a mistake. Το εργαλείο, σαν το... Dragon X, πώς λέγεται, τη SpaceX, Dragon κάτι. Dragon Capsule. Έλα. Κάτσε εδώ εσύ. Να πάω να φέρω και τον άλλο, ναι. See you up there. Τι κάνεις, Μην πειράζει τίποτα. Only Gorski's left. He might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. I don't know how long I'll be looking for him. It might take hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. Μάριτς, να πάρουμε το σώμα της Μάριτ ή το Κραούτα. Για να τον ρωτήσω αυτό, ναι. Krauter doesn't. I have to go back for him. There's no need. I just regained control of the androbot, so please leave it to me. Α, θα πάρει με το ρομπότ, Dr. Merritt's body. In the meantime, please focus on finding Gorski. Τι μου είπε τώρα? Μου είπε να φέρω το σώμα. Ναι, αλλά τον Γκρόσκι, πώς λέγεται, ο Μπρόσκι, ο φίλος μου, είναι από εδώ και εγώ δεν μπορώ να πάω. Ανοίξω το tracker όμως. Και ίσως βρούμε κάτι. I'm leaving the excavation site. Φεύγω, Did φιλαράκι. he come down? Focus on finding... Α, από αυτόν πάμε, στον Γκρόσκι πάμε, στον Μπρόσκι. Αυτός πρέπει να είναι ο πιο ψαγμένος, έτσι. Όπα, κάτι βλέπω. I've got Gorski's signal. So soon? It's unlikely to be him. Then who? Not who, but what. It's weird. Dr. Gorski hardly ever parted with it. You were correct, sir. It's just our probe. It looks inactive. Can't be completely broken if you picked up a signal. I'd say it's running in safe mode. Please try to power it on. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The Basil! probe proved useful in the search. And besides... Okay. I'm opening the probe, Με πρόβλημα. turning the systems on. No, stop. Wait for my instructions. There's a button on the left side of the fuse box. Hold it, and then turn the dial again. Now go ahead. Huh? Slide records. Correct. I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they say, extremis malice, extrema remedia. Let's take a look. Τι βλέπουμε εδώ, ρε φίλε. Έχουν βγάλει φωτογραφίες τύποι. Ψάρια. Το ψάρι που είχαν πάρει, το είδαμε, να το. Τα έχουμε εξερευνήσει εμείς. Τι πρέπει να ψάξω τώρα, δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί. Should I be looking for a specific location? Date? The excavation site. 4th day of the mission. Α, το excavation με τα μέταλλα, να το, αυτό εδώ.
I recognize these structures. This is where they began to dig. Αυτό που είδαμε το μέταλλο. Να τα εδώ σκάβανε, πρέπει να έρθουν σε επαφή με αυτό. Κοίτα πόσο σκάψανε τύποι, ρε. 12 hours passed. 3 crew members are still there. Dr. Gorski must have left already. We lost contact shortly thereafter. The probe followed him, and he followed the detector's readings. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Πήγε στα μέταλλα αυτός. Σ' άλλα. Με το metal detector. Last slide. There's mostly noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead? No need to shout, Astrogator. I'm just letting you know what I see. That's all. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Check Άρα in. μπορεί να πήγανε σε μαγνητικό πεδίο και γι' αυτό να χάθηκε αυτός. Still high in the slide just before. And earlier, quite normal. Οκ. Οπότε πριν ήταν normal, από εδώ και από ξεκίνησε αυτός να ακολουθεί το It happened metal in a matter detector. of seconds. But there's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow, Shadow. another sandstorm, I guess. All right, Doctor. Let's move on. You can Αμοθύελα. turn on the fuses now. We'll take the probe with us. Let's do it. Έλα να μας φωτογραφίζεις, να βάλουμε τίποτα στο Instagram. Είμαστε και influencers. Good. I've got it on my radar. Now I can give commands to the probe. And? What do you see? Is it working correctly? Μια χαρά. Με βγάζει φωτογραφίες. If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. That's exactly what I'm doing. Πω, τι πιλότος είναι αυτός. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Έγινε. Άμα If it's useful, then okay. χρειάζεται, άμα You don't ακολουθήσει. like machines, Yasna. I don't like being followed. 1 second. That's odd. There's no data in the probe's memory. No ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? Τι θα το ονομάσουμε, Βέκτουρες. Ονόματα θέλω. Ή έχει... The old ID, why not? Pick a name. Huh. A name for the teleprobe. All right. I can think of something. Copy that. I'm listening. Α, δεν έχει. Έχει fixed. Maybe B. Or better, Bolly. Luna. Για το 3 να βάλουμε. I'm waiting. B. Μέλισσα. Bolly. Και Luna. Λούνα. Μπόλι. Λούνα λέει το μαράκι. Μαμούνι λέει. Το ποδάκι είναι... Πάω Λούνα. Πάω Λούνα. Please enter Luna. L-U-N-A. Done. Now, a few more tweaks, and you'll have a flying measurement center at your disposal. Έλα, τι γίνεται. Κατεβαίνω. Ωραία, φύγε μακριά ρε, θα γίνουμε. Θα τον τύπο. I don't see these metal structures anywhere. The only surface structure reported was from the περίμενε. excavation area. The rest is underground. Please explore the area thoroughly. Just do as Dr. Gorski. Use the detector. The detector's measurement is very clear. I'm going straight on.
Ωραία, τι έγινε. Not yet. Just one thick, tangled vein. Να το ρε, πάει μέχρι κάτω αυτό. Τεράστιο είναι. Ο Τζόνι έχει τάξει. Ψάξουμε τον τίτλο. Είναι λάθος. I guess I found the first point. You guess? We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported Πού να by πάω τώρα, Dr. δεξιά Gorski. αριστερά. All right. What happened next? Για να δούμε, δεν θυμάμαι ρε φίλε. Άμα τα θυμόμουν όλα από το μυαλό μου έτσι, τι, θα ήμουν επιστήμονος. Δεν είμαι επιστήμονος, γιατρός είμαι. Γαμώ. Λοιπόν. The structures branch to the underground. Check the right branch. Checks the right branch. Άρα πάμε δεξιά, σωστά. He followed the branch to the right. Είμαι παιχταράς. Another thing he reported was a massive vertical structure. Ακριβώς. Όπα, κάτσε, sorry. Το πάμε το F-back με ξεπερνάει. Το τι είναι. Όχι, δεν θέλω να αλλάξω σελίδα. Α! Τι έχω κάνει τώρα. Οπότε. Πάμε δεξιά. Ω, τώρα αρχίζει και τρελαίνεται το πράγμα, το βλέπετε. Πώς το είχαμε ονομάσει το Ζόχαν, πώς τον είχαμε ονομάσει στο άλλο drone που παίζαμε το Deliver Us to Mars. Πώς τον λέγανε. Oh! The probe detected something. I see that in the readings. What is it exactly? Well, the structure from the notes, it fits the description perfectly. Τζόνι, έχει ορθογραφικό λένε, δεν ξέρω, δες το μία, γιατί τώρα έχω μπει στο game. Now I think I'll apply for my own. As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. All right. How about that point? What does it look like? Τι είναι, έτσι ψιλομητερό. Τι θες να σου δείξω τώρα, σου βγάλω φωτογραφία μήπως. What caught the doctor's attention? Ooh, it's a vertical globe block. Αυτό. The structure took a very straight course locally, going way down. It's sort of a pylon. Do you think someone put it here? Built it? It sounds absurd, yet seems so. The next point, the third one, Όχι. is a metal bundle running along the bottom of some water. Γίτσες! Interesting. An object as such should be easy to locate. Water tank underground structures. Οκ, αυτό πρέπει να βρούμε. Ακολουθάμε από εδώ δηλαδή. Ουρου, τι γίνεται από κάτω. Το drone το λέμε Λούνα. Το ονομάσαμε. Λούνα δεν είχαμε και πολλές επιλογές. 3 επιλογές είχαμε. Μπράβο ρε Τσόνι, πάμε λίγο, πάμε. Ευχαριστώ, παιχτούρα μου. Πού πάμε ρε παιδιά, πού πάμε.
Πισινούλα. There's the water. And the metal bundle? As expected. It's at the bottom. Before you ask, sir, there's little to say about it. All right. So how many are left? 2 points. Or at least that's what he told Koval. What he did next? We don't It's know. hard to assess. Δεν ξέρουμε τι έχει κάνει. The battery in Ισχύει. the detector lasts for only a few hours, so he couldn't have gone much 50 further. ευρώ θέλει. Τι λέει ρε. The fourth Είμαστε point is a τραπεζά. structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Sounds like a crucial node in this whole system. Είναι λέει μέσα σε ένα βουνό 150 μέτρα. Είναι το μεγαλύτερο που έχει βρει. Το σίδερο. Σημαίνει ότι προχωράμε. Το θέμα είναι ότι εγώ από εδώ δεν μπορώ να πάω. Θα πρέπει να δοκιμάσω από εδώ πέρα. Έλα! Σιτ. Δεν μπαίνω σε αυτό το νερό, εγώ το φοβάμαι. Σαν οξύ μοιάζει. Πώς σας φαίνεται το παιχνιδάκι μέχρι στιγμής παιχτορισμού? Σας αρέσει? Πιστεύω έχει πάρα πολύ ωραίο vibe. Όσοι γουστάρετε τέτοια παιχνίδια ή διάστημα γενικά, πιστεύω θα γουστάρετε. Έχει πατημασιές. Gotcha. I found his 43 νούμερο. Finally, some tangible evidence that Αυτός he's είναι. going this way. Good. It's downhill all the way, Doctor. Να το μεγάλο το structure. The next point is at a height of approximately Ρε, τι γίνεται? 100 meters. Λάβα έχει εδώ. Definitely uphill. Probably gonna catch up. Catch up with Dr. Gorski on the other side. Έτσι, θα τον φτάσουμε. Of course not. Though I wouldn't mind if we bumped into each other before the climb. I think we have the fourth point. Τι έχει εκεί? I confirm. It's the fourth one. I see our flag. Πού είμαστε τώρα? Δεν έχω μπερδευτεί. Το είδαμε πάνω. Είναι εδώ. Το 4. Ανάτο. Άρα έχουμε πάει κομπλέ. Είμαστε κομπλέ. Να βγάλω μία αυτό. Μήπως έχουμε κανένα σήμα? Όχι, δεν έχουμε σήμα. Εδώ πέρα γίνεται της κακομοίρας, παιδιά. Έχει πάει από εκεί. Πώς έχει πάει από εκεί? Α, και αυτό. Καλώς την Ιωάννα. The structures undergo noticeable changes here. If Ρε, it τι keeps γίνεται going από at this κάτω, rate, ρε. Σαμνότικα vibes at βγάζει. the end. What kind of growth are you talking about, Doctor? Τι? Depth, width, complexity level? In every respect, Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all. Μοναξιά. Ρε φίλε, μήπως είναι κεραίες? Και ξέρω εγώ είναι κάποια άτομα μέσα. Ένας κόσμος από κάτω και αυτά είναι σαν κεραίες που έχουν φτιάξει. Φαίνεται weird πάντως. Το θέμα είναι τώρα που πάω. Να ανοίξω το map. Να δούμε τι είπε για το τελευταίο structure. Visible from fourth point. Πρέπει να πάμε εκεί πάνω. Πρέπει να πάμε εδώ πάνω. Οπότε θα ανέβω έτσι και ίσως γυρίσω κάπως έτσι εδώ. Και θα πάμε εκεί πάνω για να το δούμε. Είναι, λέει, το βλέπεις μόνο από το τέταρτο σημαίακι. Θα ανοίξω εγώ βέβαια αυτό εδώ. Δεν βλέπω κάτι.
Θυμίζει Deliverance Mars. Θυμίζει, ναι, αλλά νομίζω αυτό είναι πιο καλοφτιαγμένο, παιχτουρές. Μ' άρεσε και το Deliverance Mars. Πολύ. Αλλά αυτό φαίνεται πολύ πιο καλοφτιαγμένο. Και σε έχει όλη την ώρα να αναρωτιέσαι. Αυτό είναι που μου αρέσει. Είμαστε στο σημαίακι. Whoa! 2, 1. The land is departing. Yes, they're on their way. Πού πας? Πήρες τον Κραούτα. Has transported Dr. Krauter. Affirmative is in the lander. Ωραία. However, the robot didn't find him in the tent. How's that? The doctor was already some distance from the camp. I think he was following you, Yasna. Sir, why didn't you say anything? The androbot located him quickly enough, and I thought it was pointless to worry you. Well, thank goodness he's safe now. I've reached the top. The doctor discovered something new from here. Something he called bushes. Huh. I've heard that term before. In their γίνεται? conversations between Koval and Gorski. No, Yasna. You're the one who reported it to me. Right after you landed. Seriously? Well, I don't see anything like it now, sir. Wait. Koval noted down the parameters. Azimuth 350. Distance 200 meters. Α, ναι, μας έχει γράψει εδώ, ισχύει. I'm sending the probe. Οπότε κάπου εδώ, Θα στείλει τον drone, είπε. Got it. I see the bushes. And the doctor? Hard to tell. Visibility is poor. Ναι, πού να δω από εδώ, It's τι gonna be είμαι. harder than before. I don't know how the doctor... When it comes to finding a safe route, there won't be a problem. But you'll have to get there on your own 2 feet. I suppose the probe will carry out the first task. It's capable yet? Of course. I set the environment analysis mode. The probe will calculate the best route between your location and your destination. Α, το ντρονάκι θα μας κάνει guide. Οκ. Πού είναι αυτό τώρα? Το στείλε, ρε. Το έχει στείλει πέρα. Άνα το. Πώς πάει έτσι? Ο τύπος το πάει τρένο. Α, τον έρχεται. Hi, Luna. Lead the way. We let you follow. I must say, it's a clever device, this probe of ours. Καλησπέρα, εγώ δούμε, παιχτούρα μου, καλησπέρα. Yes. Longer than you can stand on your feet. Sounds like the perfect research unit. Maybe even better than a human. Well, let's not exaggerate. Έκανα πλάκα. Of course, I wasn't being serious. However helpful Έκανα πλάκα, they may be, φιλαράκι. they're still just tools in the hand of man, often faulty. Αμά. Μπορεί να τρέξεις? Πού έχουμε έρθει? Με στράβους, ρε φίλε. Κοίτα μπροστά. Αυτό είναι το best route. Oh, we have a problem. Something serious? I already mentioned the faulty machines, right? Well, the route determined by the algorithm goes over a chasm. I can repeat the command. No, no. Go around. Θα πάω, ρε φίλε, τι να κάνω τώρα? Πω, τι μου κάνει τώρα και έχω ψοφία. Such mistakes are inevitable, but the
perception module itself has already been Είναι greatly cute, λέει η Λούνα. Its accuracy increases exponentially. Exponentially? Can you imagine us, proteinaceous creatures, developing so quickly, sir? No, not in the course of evolution. You can't perfect a person like that. That's right, Yeah. you can't. We wait thousands of years for visible changes. Have you started to fear for your position? Ίσως μια μέρα να μας πάρουν τη θέση. Και εμείς και εκεί πάμε. Με το AI τώρα. Θα μας φάνε τις δουλειές. Αλλά... η δυνατότητα των ανθρώπων θα αυξηθεί. Με το, πώς λέγεται, το τσιπάκι που θέλει να βάλει ο Elon Musk. Α, μπράβο. Ωραία. Στην ουσία θα κάνουν τις δουλειές για εμάς. Εμείς θα καθόμαστε έτσι αραλίκοι και θα βλέπουμε GameWard. TV, GameWard Bros, GameWard γενικά. YouTube. Ωραία ζωή. Α, φτάσαμε ρε. Μπράβο. Dr. Gorski, are you here somewhere? No. Where are you? Όπα, κάτι βλέπω εδώ. Όχι. Έβλεπα. Τι έχουμε? Με τρολάρει η Λούνα. These bushes are kind of weird. You better stay away, Doctor. I'd like a brief description. Just keep a distance. Allow me to use the language I would use to describe living forms, sir. Of course. So they look like pituitary, brush-like formations. They grow out of cracks in the bare rock. Ναι. Αυτά που πετάει τα είπαμε, δεν τα είπαμε. They're high, more or less, from 1 to several meters. Ισχύει. Ή κάτι άλλο να κάνω report. Από εδώ ίσως. Όχι. Είναι weird πάντως, Συνεχίζουμε κάτω από τη σπηλιά. Astrogator, Gorski's not here. I'm afraid he continued to explore. And if he went where I think he did, he might have lost contact with the camp as well as Dragonfly. So we will most likely... Στο τούνελ! Possibly. Well, there's only one way to be certain. It's your decision, sir. Please continue. Άσε με να πάω. Μπράβο. Γιατί έχω πορωθεί τώρα. That's the right decision. The unwritten rule, isn't it? Under no circumstances do we leave anyone behind. That's right, Doctor. You lose everything else, but you have to have a crew on board. The living and the dead. This is one of the most crucial imperatives, even though it's not in the regulations. Oh, χάνουμε σήμα. That's not good. The line's breaking up, but I understood. I'll let you know, sir, when I come out of the tunnel. Έτσι, μπράβο. Το θέμα είναι που πάμε τώρα. Ακουμπάμε τα bushes. Τα bushes δεν παίζει να... Τόσο όμορφα γραφικά δεν έχω ξαναδεί. Α, θυμόμαστε πώς ήρθαμε τώρα.
over. Roger that. Τι θες να κάνω, να πατήσω εδώ, θες? All systems work. Όλα, φίλε. Check 5,000. Ignition 10%. Our record data dropped out, but otherwise still looking good. Entering final descent. Copy. Entering final. Oh! Σκάσαμε, ρε. Καθίσαμε κάτω, landing. Hopper has landed. Έχουμε landing. Repeat, Hopper has landed. Astrogator, can you hear me? Loud and clear. Any side effects? Landing wasn't too hard on you? All good? Spine still in one piece. No signs of overstrain. Όλα good. Not even shortness of breath. Perfect. Πάρουμε τον backpack. The camp goes just as smoothly. Open the door. Όχι, τι κάνω? I'm going outside. Visibility? 100%. The dust has already settled. Ποιος είναι αυτός εδώ? I've located the second lander. Oh, sir, something's wrong. What is it? The hatch is half open. Did they report hydraulics failure? How should I know? You were the last person in contact with the crew, Doctor. Right. Να ανέβω πάνω να δω τι γίνεται. I'm inside. And? How is it? They couldn't go back even if they wanted to. Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε μόνο ένα lander. Αυτό έχει πρόβλημα δηλαδή. Assume that we are left with only one lander. Α, έχει. Need to be a technician to see that Beetle's lost its buzz. That's unfortunate. I'm taking Hopper out of here. I'll send it directly to the camp as soon as we find a suitable landing zone. Κακό αυτό που έχουμε μόνο ένα landing. Θα τα μανατζάρουμε, don't worry. Equipment breaks from time to time, that's normal. But now, Go ahead. What's bothering you? this lack of communication, it takes too long. Especially considering there's a cyberneticist amongst them. Yes, it worries me too. Πάνω αυτό, αυτό είναι dead. Dead meat. Κάνα τώρα ρε μας τώρα. Φεύγω έτσι. Ένα, δύο, ένα. Να είμαστε. Εδώ θα μας δείξει πώς καταλήξαμε. Που δεν θυμόμαστε τίποτα. Είχε νερό. Αυτά τα βλέπω. Μοιάζουν με αυτά που είχαμε βρει. Κάτι σκύλους, κάτι τέτοια. Αλλά δεν το θυμάμαι έτσι το τοπίο, η αλήθεια είναι. Whoa. Damn. You were right, Cobble. It's beautiful here. Ναι, ωραία είναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Ο ουρανός γαλάζιος και κόκκινος ταυτόχρονα. Θάλασσα. Για να δούμε τη θάλασσα, παιδεκτούρες. Πάμε για καναμπανάκι. Ακούω, ρε. Όπα. I have an object in sight. This is where they searched the ocean's biosynosis. Meaning, oh, where they caught that fish, right? Yeah. Α, εδώ πιάσαν το ψάρι. First, then walked along the coastline northward. Correct. But I think you might consider taking a shortcut towards the east, straight to the camp. Straight to the camp. Copy that. Heading east. Εμείς είμαστε εδώ, άρα θα μπούμε έτσι.
Από εδώ πάνω. Τι είναι αυτό, ρε? Τούμπανα γραφικά. Ναι, αυτοί ήταν με το σπασμένο λάντερ, παιχτούρες. Όλοι οι άλλοι ήρθαν με το άλλο. Εμείς ήρθαμε με αυτό να δούμε τι έχει γίνει. Στην ουσία εμείς ήρθαμε μετά. Ήμασταν, αν θυμάστε, στο πλοίο. Γιατί δεν μας άφησε να κατέβουμε. Και μετά τώρα μας εξηγεί ότι ήρθαμε για να σώσουμε. Η μουσική είναι όντως σωστή, σε βάζει στο vibe full. Κάτι δεν είδα πίσω. Πού? Πίσω, συγγνώμη παιδιά, πού? Στο πάτωμα. Πόσο πίσω μιλάμε? Α, τρας. They stop for a break. How do you know? Are there any signs of the crew? Someone felt at home. Some slob left litter here. Had no respect for an alien ecosystem at all. Έτσι. What kind of litter? Cigarette Τσιγαράκια. Ξέρουμε ποιος το έκανε. Αλλά Taking off the helmet for no good reason. Risk of igniting a dusty atmosphere. Irresponsible spreading of DNA. Compared to this, the damage of an already extinct ecosystem is basically a negligible issue. absolutely agree. That's true. It's just, apart from keeping our crew safe, I also have... Excuse my interruption, sir. Can you please confirm that I'm on the correct route? Yes, I confirm. This rate will reach the camp within an hour. So, continue. Μια ώρα. That's completely understandable, Doctor. However, we must focus on the mission. It has the highest priority, always. Roger that. Forgive me, but such thinking is an anti-example of the galactocentric code. We should explore other worlds, while keeping our own interference to a minimum, whether in the solar system, in the far reaches of the Milky Way, or... Εντάξει, παιδιά, δύο γόπες ρίξαν τώρα. Πώς το κάνετε και This έτσι route may be χεις? faster, but it's not the easiest. Anyway, back to our conversation. I've heard a thing or two Ελληνάρας about θα ήταν σίγουρα, ισχύει. do not meddle in other non-human matters. Seize the void, but do not attack. Καφεδάκι, τσιγαράκι. Equilibrium over millions of years. Καφεδάκι. Consider anything other than human as either better or worse. It all sounds beautiful, Doctor, but no one will be satisfied with the void or someone else's well-being. In my opinion, this is an idealized doctrine of scientists who spend most of their lives idly gazing at the sky. Like me. Not at all. You are actively involved in space exploration, Doctor. Dr. Μαχμούτης, έτσι, γι' αυτό με λέει Dr. Ο Dr. Μαχμούτης. Να δω κάτι. The Invincible. Α, να τα φυτά πάλι, ρε. Τα έχουμε ξαναδεί. What's this? Astrogator, I found a peculiar inorganic structure. It looks like some spiky metal. Εμείς τα κάναμε report, που είπε πριν ότι εμείς τα κάναμε report, αλλά δεν το Is θυμόμασταν. spontaneous growth possible with this type of structure? I've never seen anything like this. I wish I had time to run some tests. When the situation is stabilized, we will take samples. I promise. Οκ, θα πάρουμε κάτι. Οχ. Wow! Τι είναι, τι λουλούδι είναι αυτό, ρε! I feel nauseous. Suddenly. Από αυτό λες να την πάθαμε, να λιποθυμήσαμε. That's not it. I feel. Darkness. Darkness. Hang on.
τι γίνεται ρε. Α, περπατάω. Νομίζω ότι είχα πέσει κάτω. Πού να πάω τώρα. Θα βαλώθω. Τι έγινε το ίντερνετ ρε. Να, το πιάσαμε πάλι, υποθυμίσουμε πάλι. Τι έγινε το ίντερνετ, το άπαιξε. Ώρες. Νομίζω ότι έχει παρεμβολές εδώ πέρα. Έχουμε έρθει. Παίξε, Λούνα. Πω, εδώ θυμίζει Call of Duty Modern Warfare 2 με το Ghost, πρώτο mission. Are you there? Over. I guess that's a no. Δεν έχουμε επικοινωνία. Κακό αυτό. What's going on, sir? Astrogator? Breathe. I tried to resuscitate him, but No, please. Koval? Dr. Krauter. How? There was nothing wrong with him. Πέθανε. Volemic shock. He bled out during the flight. I still don't Πώς He έγινε wasn't αυτό. hurt. His injuries must have occurred later. I found him like this when I entered Hopper. It's my fault. My fault δεν είναι τελείως. It's our fault. You said I didn't have to worry. I did. It was on my orders that you left the camp and then didn't come back for the doctor. I'm aware that I am fully responsible for his death. Πού πάμε. Α, έχει σκηνή. Να το σκηνή. I confirm. Gorski was here. His rope is still hanging from the slope. That's a good sign. Since he left it, he intends to come back this way. Σωστό. Άρα θα πάμε κι εμείς. Zipline. Going down after him. Ναι, όντως, εκεί πριν ρίξει το μισάιλ. What did you do with Crowder's body? Παίκτουρα, Αλέξανδρε. Him in a quiet chamber. Are you Πού going to πάμε, use the ρε. rope tapper? Yes, I'm considering that as a possibility. What is your opinion? Should we look into their heads? Άσε με τώρα! Να μιλάς! Just a report. One sec. Oh, I'm at the end of the rope. Isn't that... Not at all. What do you mean? No return! Oh, that's the last thing I need. Oh, I'm stuck. Oh! I'm hanging with my full weight on the rope, away from the wall. Oh, I can't go up. Nothing to grab onto. Κάτσε να δω. Θα πάω λίγο μπροστά πίσω. Όχι, πολύ μακριά, Shit. I can't reach the wall. Think. To the ground. Ναι, πολύ. A good few meters. Άμα πέσω εδώ σκοτώθηκα. Any ideas? Είναι idea. Να κάνω swivel, λέω, και να πηδήξω... I can just jump off. Is that Όχι ρε, safe? ούτε καν. Not really. A substantial fall on unsteady ground.
This is hardly a maneuver that I would describe as safe. So let's take a moment to analyze the situation. Τι moment, ρε φίλε, είμαι κρεμασμένος. If Gorski went down this way and didn't break anything. Yeah, we don't know that yet. He could keep going even with injuries. Ισχύει. Not going to hang around forever. Do you have any other idea? All right, so do you have another idea? Oh, will I be hanging like this until the end of time itself? There is a certain possibility, or rather uncertain, but maybe it's worth trying. I'm listening. Okay. Can you see the probe? Βλέπουμε το probe, ναι. Yes. It's flying near me. Good. If I instructed it to fly as close as possible to you... Να πάμε με το drone. You sure it will hold me? That I cannot guarantee. Τόψα, φίλε, let's try it. Γιατί τουλάχιστον αν πέσουμε Let's give it a try. και προσπαθήσει αυτό και δεν μπορεί να μας αντέξει, τουλάχιστον θα πέσουμε πιο ομαλά. You must guide me. 1 meter forward. 1 meter forward. Ah. I can't reach it. A bit closer, please. Εκεί. Εκεί. Το πιάσα. Τι λες, ρε φίλε. So, I fell from a lower height. It was a soft landing, though. Τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται εδώ. Εδώ έχει παντού τέτοια, ρε. Τι λες. Άντε, λέει, βρες το τέτοιο. Πού να τον βρω εδώ πέρα μέσα. Είναι της κακομοίρας. Κοιτάξτε το τοπίο τώρα εδώ πέρα, είναι εξωπραγματικό. It's incredible. Damn. This place is amazing. It's all made up of these structures. Except they don't look like creations of nature anymore. That's why Dr. Gorski, not to mention the Alliance. Well, if we're looking for something on this planet, this could be it. These structures form entire multi-story complexes. They look like a city. Are you saying that... No. There's no point in jumping to conclusions yet. Are you receiving a signal? What signal? From Dr. Gorski. No. Why are you asking? He tried to open up a connection, set up a transmitter. Όντως, ισχύει. Nothing on the comms, but I'll check the record history. Please give me a moment. Κοίτα που έχουμε έρθει, ρε φίλε. Έχει τρομερό vibe το game, Mikey. Λοιπόν, βλέπω αυτά. Κάτσε να βάλουμε τα κιάλια να δούμε τη σημαία που έχει βάλει. Dr. Gorski set up the flags. So, he kept going, despite the lack of communication with the rest. You'd have to see it with your own eyes, sir. The height of the entire complex is over 100 meters. Even 150. Κοίτα πως είναι. Αυτό τι είναι. Honeycomb, λέει. To a significant degree. Is something were to live here? Yes? It would have to be very small. Like insects. On the other hand, there's no flora around to support such organisms. Left or right? Left or right? Από εδώ πάμε. All right. I'll squeeze through the passage. έχουμε. 2 more hours. Huh? That's all Gorski has left of oxygen, at best. And at worst? He's just finishing it up. Though it all depends on his activity. If I remember correctly,
The atmosphere here is breathable. Basically, yes. Dr. Krauter, however, warned that the methane content... I know. But the effects won't be immediate. That gives us a few extra hours. Okay. Έχουμε χρόνο. Δηλαδή μπορεί να αναπνεύσει, λέει, στην ατμόσφαιρα. Περίπου. They're huge, complicated, and uniform at the same time. Είναι πολύ weird. idea where all this could have come from. I'm aware without tests you can't do much. But let's say on first inspection. It's hard for me to imagine that any biological forms could survive here. The interiors of these structures are filled to the brim with wires and rods. So maybe this metal builds up somehow. Ισχύει σαν να μεγαλώνει μέσα από τη γη. Just after landing, when you found those bushes. Yes, right. Αυτό. Πέτρα είναι αυτό. Πέτρα είναι. I can't tell if any of this could be part of a machine. Really wish we found Gorski already. Έχω πορωθεί, δεν ξέρω. Αυτά τα τέτοια exploration, έτσι. Έχω πολύ καιρό να κάνω. I see the probe. Has it found anything? Βρήκαμε τίποτα, ρε φίλε μου. Any measurements at the moment. Oh, why? The overload protection is activated. Until I do a reset, it's on manual control. Is it because of my flight? It's possible, but please don't worry about it. What matters is that you're fine. Okay, το probe έχει βγει εκτός. Το game είναι αρκετά καλό, δεν το περίμενα. Εγώ προσωπικά δεν το έπαιζα, αλλά είναι αλλιώς το βλέπεις, το παίζει άλλος. Ισχύει και αυτό. Σαν ταινία είναι περίπου. Ρε τι γίνεται ρε! Ω, κόβεται ρε. American aspen. The new trees grow not from seeds, but from root suckers of old trees. As a result, it's one giant organism, thousands of years old. So you're in a dead metal forest? Huh, that does sound bizarre. Though maybe. Doctor, something has been recorded after all. But there are plenty of errors in the transmission header. It's hard to say whether this is a message from Gorski. Okay, για να τα ακούσουμε. Κάτι λέει, κάτι ηχογραφήθηκε. Play it. Maybe we'll finally find out what's going on with the doctor. Let's hope so. Gorski to base. I repeat, this is Gorski. Base, come in. No doubt, it's him. Now let's keep listening. But as soon as you report anything, Doctor, I'll stop the recording. Bugger. No confirmation again. I report. I've made an amazing discovery. Geometric structures that a thicket of bushy, pointed rods and slats. Mostly iron, but not only. Molybdenum, carbon, tungsten. Όλα τα μέταλλα. To a giant integrated circuit. A million smaller tangled cables. Not a trace of electric current, polarity, not even residual magnetism. Maybe once upon a time, centuries ago, petawatts or exawatts of power flowed this way. Τι λες ρε? It's probably a machine. Some kind of information collective structure. Maybe it was some kind of electronic brain. It makes me think of the Lyrans, a race of extinct sentient beings. Supposedly, they knew about light astrogation before we invented the wheel. They had to save themselves from the explosion of Nova. They sent ships. The remains of those ships have been found, ashed to a chip glued together. I've seen hypothetical schematics. The structures here remind me of those. Okay, moving on. Readings. Well, that's it. What follows is just a humming noise. Άλλος πολιτισμός που πήγαν να γίνουν extinct. This is not a place for a man, nor for any humanoids. Then who is it for?
Maybe it's really an alien technology. Those Lyrans. As far as I know, all information about the Lyran civilization is just guesswork. Many Well, consider εδώ. Lyrans to be just a myth, so I wouldn't take it too seriously. Μπορεί να μην είναι μύθος, φίλε μου. I think there might be something. Πρόσεχε και λέει μην βρεις το Megatron. Εδώ τι έχουμε. Abandoned things. Τι έχει αφήσει. Τα MRE του άφησε. I can see the relay up close. Looks broken. Maybe it's a result of the storm. Αυτό θα πω. Such damage could be caused by a local meteorological phenomenon. A severe thunderstorm with litho and electrometeors. So, the weather is to blame for all of it. Well, I can't think of a better explanation at the moment. Ισχύει, πρέπει να μείνουμε λογικοί. Ο Megatron μπορεί να είναι κατόκαν εδώ, αλλά πρέπει να είμαστε λογικοί. Πάμε από εδώ. Ανοίξω και λίγο το map να δω που είμαστε τώρα. Όχ. Τι έκανα, ρε. Δεν ξέρω που είμαστε. Έχω μπερδευτεί, έχω χαθεί εδώ μέσα, δεν δουλεύει τίποτα. Oh, man! Don't look back. Όπα! Βρήκαμε το metal detector. Και επατημασιές. There are more traces. Και το χέρι. And a drop detector. Τον εκνίγαγαν! Ο Megatron! Yes, sir. You heard correctly. Γιατί το άφησε και αυτό το και I'm έτρεχε. afraid we must be ready for any eventuality. Well, that doesn't mean we should assume the worst. I still believe you'll find him, Doctor. Εσύ είσαι εδώ, ρε, και νόμιζα ότι κάτι βρήκαμε. Όπου λαβαίνει το είναι εδώ μέσα, Εδώ δεν πάει. Πού πάμε! Τζέμπι, τα ήρεμα live με βοηθούν στη συγκέντρωση. Μπορείς να κρατήσεις, λέει, το live μέχρι να τερματίσεις το παιχνίδι. Όταν χαλαρώνεις, αγόρι μου. Σε χαλαρώνω. I found something. Again. I'm listening. Έχει το τέτοιο του. Το detector του. No one of sound mind would decide to go down this way. Και έχει αφήσει τις... Ναι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λάμπες είναι. Τι είναι αυτό. Anyway. Αυτός πήδηξε. Εγώ δεν θα πηδήξω. Δεν είμαι τρελός. Θα πρέπει να βρω άλλο δρόμο. Από εδώ ίσως. Αυτό σημαίνει ότι τον κυνηγάγανε, boys. Δεν μπορώ να βρω άλλη εξήγηση. Για να πήδηξε. Έχει έρθει μέχρι εδώ One Piece. Κάτι παίχτηκε. Δεν το ξέρω. Το βλέπω λίγο... Κουριασμένο. Yes, now, what is it? I took a shortcut. On purpose? Ναι, auto calculated. Πάμε, πόσο κάτω πάμε, να δω πώς θα ανέβουμε. Να το ήξερα. Φίλε, φαινόταν, ήταν λίγο σκουριασμένα τα πράγματα. Όπα, βλέπω ένα σήμα. Βλέπω σήμα πίσω από αυτόν τον τοίχο. Αν και είδα το τέτοιο του, κάτω στο πάτωμα, ρε φίλε, εκεί στην άμμο που κάναμε τα κιάλια.
It's me, Yasna. Yasna. Still nothing. Yeah. Οπα, backpack. Oh. I found his backpack. You know what that means? Woo! Oh, there he is. Πες μέσα! I see him. He's lying in a sinkhole. Ωραία, πάτε τώρα. Κόσκι! Δεν μπορώ να περάσω από εδώ. Με το κύκλο. Almost there. Έλα, αγόρι μου! Got him. He's not Uh-oh. moving. Ω, γυαλάκια. Ω, αναπνέει! Γιατί θολώσανε. Gorski. Τι έκανε η τύπισσα, έχουν πολύ μυαλό, ρε φίλε. His eyes are closed. Is he breathing? He's alive, but barely. Δώσ' το φίλο της ζωής. Did he react in any way? He seems unconscious. No reaction. He seems unconscious. Gorski, come on. Calm down, Doctor. Get him out of there. The probe's already looking for a landing site. Okay. Get up. Let me just. I'm pulling him Κάτσε λίγο εδώ, φίλε. out. Τώρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι possible, αλλά... It's okay. He's out. Τι κάνεις το κουμπί. I activated his SOS. You Κλείς should το get the τέτοιο. transmission with his Αλλά μου πεις δεν parameters έχει οξυγόνο, οπότε αναπνέει την ατμόσφαιρα τώρα. there. Well, No, nothing. The transmitter in the suit must be too weak. should I retrieve his booster from the backpack? No point. Better to set up a relay. We have to do it anyway so that Hopper can land in this maze. Άρα θέλουμε μια κεραία, οκ. Preliminary scan of your surroundings. Να βάλουμε ένα transmitter. You have to move Gorski there. The probe will guide you. Το οξυγόνο πώς θα το δώσουμε, ρε, εσύ Γιάσνα. Okay, I'll carry Πάμε him. έτσι. Πού βρω οξυγόνο, τι είναι, μπουκαλάκι His είναι. parameters don't look too good. That's why we must hurry, Doctor. Α, μπορούσα να του δώσω εγώ oxygen, έχει κάτι εδώ, μια μπουκάλα. Σοβαρά. Τι μπουκάλα ήταν αυτή. Πού θα προσγειωθεί εδώ το τέτοιο, ρε φίλε, δεν γίνεται. Τι γίνεται, ρε. Ω, βλέπω για flashback. Are you out in the open already? Sort of. Yes. Once you've set up the transmitter, I should start receiving. Πού θα το βάλω, εδώ δεν θα προσγειωθεί. Καλά, δεν θα προσγειωθεί ακριβώς εδώ, αλλά περίπου να δει που είμαστε. Αλλά... There it is. Pulse, heart rate, saturation, almost with. Πω, γάμο, τι, το έφαγα jumpscare. What was that? I don't know. Everything is shaking. No, no! Please hold on. Α! Πιάστηκα στο drone. The probe, I'm... Fuck. Flying. Άσε με κάπου κάτω, ρε φίλε. Εδώ βρήκες. Δεν βλέπω την τύφλα μου. What? What's that?
Το θήκαμε, έτσι. Τι γίνεται, ρε. Astrogator, I'm underground. It's hard to determine my exact location. Novik, do you copy? Base, come in. I'm sending an SOS. Anyone? Ποιος θα ακούσει εδώ μέσα τώρα. Okay. Stay calm. Just Keep it together. keep it together. Heartbeat's racing, but saturation hasn't dropped below the tissue norm. Not yet, at least. Είμαστε κομπλέ. Συνεχίζουμε. Φου. Οπα. Deposit of water, probably unsafe for consumption. Αλλά ναι, σιγά μην I'd πιούμε. rather not risk it. Εννοείται, αυτό είπαμε την αρχή. Meteoric waters. Too deep. Slippery terrain. Poor visibility. Considering all factors, situation hopeless. At least I got flares. Τι είναι αυτό, φλερ. Oh, come on. Έλα, πάμε. You're kidding me. Πιάσε υγρασία. Σοβαρά τώρα. Όλα στραβά, ρε φίλε. Πού έχω. Τα ακούω. Τι ακούν τα αυτιά μου. Okay. Careful. Όχι πολύ! No chance. Fucking great. The abyss. I can't. I just can't. Pretty much fucked. That's my considered opinion. Fucked. Ναι, σε αυτό που λες με το φλερ έχεις δίκιο, ρε φίλε. Όντως μπορεί να γινόταν κάτι. Τι έγινε, ρε, πέθανα. Novik? If the radio is still receiving. Oh, there's hope. I can't be too far underground. Ωραία, μας ακούει, οπότε Fast. αυτό το game VR θα ήταν τούμπανο. VR θα είχαμε προωθήρει τώρα. VR θα είχα μπει μέσα. Θα κοιμόμουν εδώ μέσα. Apparently. Στη σπηλιά. Bollocks. I think I preferred it the other way round. Ωραία, σήκω. Σήκω να φύγουμε. Έχει εδώ σκαλάκια, κάποιος έχει φτιάξει σκαλάκια. I'm coming to you, man. Astrogator. Τεστάρε τα πρώτα. Όχι, εδώ πρόσεχε, εδώ πρόσεχε. Τι κάνει. Πήγε γρήγορα όσο προλαβαίνεις. Το metal detector το έχω. Το έχω, αλλά... Τι λέ... Α, δεν είναι τόσο... Νόμιζα ότι ήταν πιο κλειστά. Astrogator. Astrogator.
Still nothing. I used to find all the reporting annoying. But the silence is even worse. Dark thoughts creep in. Dr. Gorski may already be dead. Ισχύει, τώρα τον έχουμε αφήσει εκεί. Τι μας επιτέθηκε, είδε κανείς. Γιατί εγώ έφεγα jumpscare, δεν είδα. Καλά πάμε, καλά πάμε. Θα κάνουμε για λίγο παρακούρα, εδώ έχουμε παίξει Dying Light. Άι! Never give up. Never surrender. Θα βιαστούμε και λίγο γιατί ο άλλος μπορεί να πεθαίνει. No time to rest, ρε, τι. I can't stop. Did you really say that? I think I'm starting to freak out. Μπορεί να... Όχι! Έλα μωρέ. Τι μπιφτέκι είναι αυτή. I've had enough. Just enough. Okay, forward. Faster. We're racing against time, Yasna. We're fighting for our lives. Πάμε! Enough of this nonsense. Άντε. I can't keep fighting. Good timing. Your timing is perfect, as usual. Any more advice? I thought so. You know, I did what I could, but it still wasn't enough. I have the right to finally give up. No. Give up, λέει. I will not give up. I'll just take a breather. Scarlett Johansson είναι η φωνή της. Huh? What? Τι, θα φύγει! Σήκω, φύγε! Σήκω, Γιάσνα! Of course you wouldn't let me die in peace. I can handle. I will not give up. Έτσι, μπράβο! I did it. I did it, Astrogator. Too bad you can't hear me. Όλα τα ακούει αυτός. Ο Πολαβαίνητος είναι εδώ πέρα. Ωραία είναι πάντως. Δεν είναι άσχημα. Ακόμα και μέσα σπηλιά δηλαδή. Οπα! Σκελετός! Bones of some prehistoric reptile. Είναι πέτρα. Finally, we have proof. Ω, πάλι κάτω πάμε. There was life on the surface of Regis 3 millions of years ago. But for some reason now there's nothing. Not even bacteria or viruses. Something prevented life from... I'm starting to suspect that someone or something forced... Novik. Do I really hear you? Or is my mind playing tricks on me? Παίζει να τα έχουμε χάσει. Me too. You never seem to get tired, Novik.
Οπ, βλέπω φως. Βλέπουμε φως στο τούνελ. I hear you more and more. Does that mean I'm close? A way out? Ναι. A way out, παιχνιδάρα. I'm close. Δεν πάω στο παράδεισο, πάω. Damn it. I was sure he would hear me this time. I'm coming. Έλα ρε. Κόλλησα, τι έγινε. Σοβαρά τώρα, έχω κολλήσει, έχω φάει bug. Δεν μπορώ να πηδήξω κιόλας αυτό το game. Ρε! Θα μείνω για πάντα εδώ. Εντάξει. Ρε φεύγει! Το προδότη! Εδώ είμαστε. Astrogator, I'm here. Over. Fine. Yes, sir. You can't even imagine. Good to hear your voice again, Doctor. Sir, I've heard you all the way. Yes, sir. Are you saying what? Yes, sir. Are you there? Lucy! Ο Μέγατρον! What kind of deadly shit is this? Doctor, what are you talking about? Γίνεται ο ήχος. It looks like a machine. It burned a hole in the wall. And now it's marching on these kind of crab legs. You must evacuate immediately. Πού? Πού να πάω? Αρέ, κονάζει, τι λέει ρε? It sounds like you know what it is, sir. Well, I have my suspicions. One of the flagship... I think it's moving away from me. Excellent. Don't stop yet, though. The greater the distance between you and this machine, the better. I wonder what it's looking for. And why is it shooting at these structures? Ναι ρε, τι έχει κάνει εδώ, τα έχει διαλύσει όλα. I can see a passage, but it doesn't look very... Shit! It's still here. I have to... I'm stuck. I can't move. Πώς κολλήσαμε? Oh, it's coming at me. Πούς ο Optimus? It's getting closer. It's gonna crush me. I've got nowhere to run. Α, το βαράει με το τρόν. I'm gonna die here after all. Το βαράει, η Λούνα. Come in! Jasna, we must evacuate you. I'm getting parameters. Pulse, saturation. Please confirm you're there. I'm okay. Τι έγινε The ρε? antimat. It suddenly stopped moving. It's inactive. I think so. I'll check. Τι γίνεται, λέει, έριψα 10 λεπτά και χάλασε ο κόσμος. Ναι ρε, δεν ξέρω τι έγινε εδώ πέρα. Τι είναι αυτό τώρα? I guess it's busted for good. Cursed crab. Πάρτα. Οπα. Oh, the hatch fell down. Probably from the registry. Can you get the record? Ρε, ποιανού είναι αυτό το ρομπότ? Είναι σαν να... Α, πήραμε φωτογραφίες. What? You guessed right, sir. The Alliance is indeed already on the planet. Α, οι άλλοι είναι, οι τύποι. Τώρα δικό της They even ρομπότ. managed to set up a field base.
headquarters have got it so wrong. According to intelligence, the Invincible was not due to arrive for another 14 days. I guess we should ask them back home. Πάει η Λούνα. Rest in peace για τη Λούνα, παιχτούρες. Θυσιάστηκε για την πάρτι μας. Ρε, πόσοι έχουν έρθει, ρε. Άρα το Invincible είναι αυτό το μηχάνημα εδώ που φάγαμε τώρα. Ω, τώρα μας έβγαλε φωτογραφία. Ναι ρε Λούνα. Ω, και μας βάρες, το βάρες. How else to explain it? Coincidence? I don't believe in such coincidences. Ισχύει. Πού είναι τη Λούνα? Είναι κομμάτια. Not much left of it. The probe was broadcasting a while ago, so maybe we can save its core. Φέρ το core, ναι. Hot. You could say that since I found the probe, I haven't been alone. I'm sorry, Yasna. Maybe you can save Ω, τώρα θα είμαστε μόνοι μας, full. You're not entirely alone. Είμαι sad. You don't have to comfort me. I'm a little sad. The probe was a good companion, but that's all. Παρεούλα You μας. have to allow yourself a moment of weakness. Ο Μπόμπιρας παίζει ξύλο. Yeah. Μπόμπιρα! Maybe. Το τύπο. Είναι πολύ aggressive. Get me this! Yeah. It cooled down. Are you talking about the probe core? Well, they say in order to win over Μπόμπιρα! a person, you Έλα have to πιάσ' τον, steal their Ηλία. heart. Κοίτα ένα γατί. But the key is to get their brain. You know that's just a metaphor. Anatomically incorrect and highly overused, yes. Τι γίνεται βρέχει τώρα? Okay. Time to get out of here. Not good. You simply don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching your location. Αλήθεια. Και καταιγίδα τώρα. But please muster up a little more strength. Let's not forget that the Alliance is in the vicinity. Wait a minute. Do you have any specific expectations of me? Since I'm nearby their troops. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. We still have to save Gorski. Καλά, ναι, και άκουμε και αυτό, I don't ναι. know what your silence means. Μάλλον δεν θα το ρισώσουμε. Αυτό σημαίνει. I was going to tell you later. I'm really Οχ, sorry. πέθανε. His readings. No. You don't have to finish. I understand. You did what you could. No. I did what I thought was right. Ρε, ο άλλος τι έχει κάνει εδώ, τα έχει διαλύσει όλα. Died due to lack of oxygen. He bled out, likely from the fall. Enough! I've heard enough. Άρα, ο μόνος που έχει ζήσει είναι ο ένας από τους δύο που The longest 20 minutes. στείλαμε πάνω. Και αυτός δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση είναι. Interesting. For me, it passed so quickly. I'd say 5 minutes at most. Όπα, τι βλέπω εδώ, αμάξι. I'm approaching the vehicle. Είναι αυτό, ρε. Any damage? Hard to tell. I could have helped him after all. What? What are you talking about? I could have left him that fucking tank. Another one was just around the corner. What a cruel joke. That's absurd.
absurd, Doctor. We've no way of knowing. Besides, you'd harm yourself even if... Please, just stop. I know what I did. And I know what the consequences are. Το τριγάλιο είναι The αυτό. way inside works. There is a living soul here. Are you sure? Please take a look around. Δεν μπορώ να μπω εδώ μέσα για την καταιγίδα, όχι, It's clear. No one's coming out of me. I'm all alone. Is that disappointment I hear? Anyway. Not disappointment, but tiredness. Δεν μου αφήνει να προχωρήσω. Are you surprised? No, not at all. Understandable. Πού πάω, ρε, δεν μπορώ να πάω από εδώ, αλήθεια. Το τζάμι. There's no one inside either. Αυτό το είδαμε. Looks undamaged though. Το δική σου το εργαλείο. Και δεν μου πατάει ο τύπος, ρε. Ω, μπαίνω μέσα. Κλείς την πόρτα. Κλείς την πόρτα. Start over. Πόρτα, πόρτα. The engine started. Then what are you waiting for? Leave this cursed place. Τώρα μην μου πεις ότι θα οδηγήσω με ξενέρωση. Are you driving? I'm going. Where'd it go? Talk to me. Maybe that will calm me down. Παιχνίδι χωρίς οδήγηση από iLusion. It hit the bonnet. Don't worry. Even if it hits the rover directly, you'll come out unscathed. In a vehicle is kind of a Faraday cage. The energy will flow through the body, discharge into the ground. I'm not worried. I'm a goddamn oasis Whoa. of peace. Έχω παίξει ένα runner. And there are exceptions, you know. Such as the windshield shattering at high voltages. Doesn't stress me out at all. I remember a mission on Ναι, και λογοκαθαριστήρες δεν έχει το εργαλείο, δεν βλέπω τίποτα. later, but the crew was quite similar. Chemist, cyberneticist, a doctor, an engineer and a physicist. Simple reconnaissance mission. But there was a miscalculation and we crashed the rocket. Then we put it back together. From whatever was on hand. It's quite a machine. A true Frankenstein. Είμαι ψηλά τώρα, δεν so βλέπω. to speak. But even more terrifying with the Uah! we found on the surface of it. Oh, wait. Creatures? You are making this up, aren't you, sir? Not at all. I was indeed on a mission to Eden. However, I might have exaggerated a bit. Πίσω πήγα. Ξάδελφος στο διάστημα. Ρε, GPS έχει το εργαλείο. This way, okay. Oh, man. Τι οδηγάρα είμαι. Να τα βλέπεις όταν αυτά στο runner στο διάστημα. Έχει ξαναπαίξει. Πάω τώρα από εδώ ή από εκεί. Πάω δεξιά. Damn it! I'm having trouble finding the right way. You've got to head southwest. How am I supposed to know where southwest is? Ισχύει, δεν I έχω don't have a καν. compass, remember? The city attracts lightning, so the fewer flashes on the horizon, the better. How far am I from the city's border?
But considering how fast you're moving, if you're heading straight to the destination, as long as no structures collapse... You don't know. Πάμε ρε παιδιά, do για you? κάτσε λίγο. It's not that simple. There are too many unknown variables. Εδώ έχει δρόμο. Λέει πρέπει να... Αν δεν βλέπουμε πολλές εστραπές πάμε καλά. Όχι πάλι πίσω πάω από εδώ, Status? How are you doing, Yasna? I'm still alive. The signal's just weak. Unfortunately, yes. But it's hardly surprising. Πάλι πίσω γύρισα ρε. Πού έχω έρθει, δεν έχω μπερδευτεί τώρα. I'm riding into a cave. Καλά The πάω. storm has subsided. Πού για πάω. Γεια σου ρε στην παιχτούρα μου. Το game έχει πάει σε άλλο level. Με σχέση στην αρχή. Ισχύει. Faraday cage? That's not it. I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. Emmet 2001. Could that be it? Let me see. Bingo. Emmets are equipped with a black box. Please find it. Blood box. Πού είναι εδώ μέσα, είναι ανάτο. I have the box, but it's all locked up. Really? They must have changed the equipment because I have no information about a key. Where did you even get a catalogue of their gear from, sir? And anyway, it doesn't matter. What should I do? 1 second. I need to think. Don't know if this can help. But the Alliance labels black boxes as data loggers. Eureka. Cable access. Look for something resembling a socket, a plug. I think I have something like that. Then you can connect to the probe's brain there. And presto. Probe's brain. These inputs are not compatible with Commonwealth plugs. Αφού έχουμε αυτό με το receiver μας. But inside we have the same guts, so to speak. The cable on the back of the box should already fit. Same guts, hey? Just like with humans. Okay, it's in. Just a moment. Well done, Doctor. I'm receiving a signal. So, what now? You can finally rest. It'll take me a while to dig through all the records. Κοιμηθούμε. The rover was connected to a base. The one from the slides? Most probably. Να δούμε αν ακούμε τίποτα. No one is transmitting from the base. I'd suggest you lie down. The storm's raging. I'm going to sleep now. Α, πάμε φίλε. Ωραία είναι, έχει σώο το game. Μυθούμε λίγο γιατί χρειάζεται. Μέχρι να πάρει τα δεδομένα αυτός. Not good. Don't get a break. What is it this time? Ωραία, σταμάτησε η βροχή, Wait. Astrogator, can you explain to me what I'm hearing right now? This is a recording from the rover. The Alliance has apparently broken the encryption of our radio channel. Oh, bollocks. So what do we do? We need to change the frequency and encryption key.
What's the point? As soon as you give me a new channel, they will overhear us and change it as well. Just look at the probe's brain. Luna? What's with... All you have to do is watch it closely. I'm switching now. Waiting for you to join. Oh, I see. The new frequency is... 3. The first, third channel. Okay, the channel is active. Now the encryption key. The first 3 digits of the cipher are... 3, 2, 7. Τι κάνουμε? The next is... 2, 1, 4. Yes, sir? I'm here. Well done. That should buy us some time. So, how should we continue? Don't you need more time to rest? I do. Δεν χρειαζόμαστε I'm sleep. going to sleep now. Sleep is for the Besides, weak. Nothing's stopping me anymore. The storm has subsided. All right. Let's not risk evacuating directly from the city. Should be safer outside its perimeter. I took the liberty of looking through the photos of the nearby area. Everything north and east of your location looks relatively safe. All you have to do is move away from this cluster of metal. Will do. As far as possible, anyway. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαι σε πάρα πολύ... Μπω μετά σε ένα live και κάνουμε, ξέρω εγώ, 1 ώρα live, 1,5. Θα κάνουμε άλλο τόσο στο επόμενο live και το τερματίζουμε. Τι λέτε? Γουστάρετε? Και είμαστε σε καλό σημείο τώρα εδώ, μπορώ να σταματήσω. Οκ, λέει ο Χρήστος. Μ' ακούτε τώρα? Δεν σε ακούμε. Λοιπόν, λέω ότι είμαστε σε καλό σημείο να σταματήσουμε. Έχουμε κάνει ακριβώς το μισό game. Οπότε λέω να κάνουμε ένα άλλο τέτοιο live, ακριβώς την ίδια ώρα, για το επόμενο part. Για να μην το συνεχίσουμε τώρα και μετά μπω και κάνω 1-1,5 ώρα και είναι μικρό το επόμενο live, να είναι 2 ίσα. Μ' ακούτε, έτσι? Αυτό το μικρόφωνο, αυτό το καλό δεν πρέπει να το αλλάξω. Λοιπόν, εδώ μπορώ να κοιμηθώ. Σταμάτα τώρα να μην τολμήσεις και δεν το τελειώσω. Ρε, θα το τελειώσω, εννοείται. Και εγώ θέλω να συνεχίσω. Και εγώ. Λοιπόν, θέλω εντυπώσεις από το game. Θέλω εντυπώσεις. Εγώ παίζω τώρα, θα συνεχίσω να παίξω, έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει κάνει... Α, έχει και photo mode. Α, δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Progress will be lost. Κανονίστε. Για να ανοίξω και από εδώ. Very interesting, λέει Sky. Πολύ καλό, ωραίο. Μου θυμίζει προφανώς το Deliverance μας, αλλά πολύ καλύτερο. Είναι πολύ καλύτερο, ισχύει. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι φοβερό μέχρι στιγμής. Έχει πάει πολύ καλά, μπορώ να πω. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Να πω ότι το live για μένα πέρασε νερό. Δηλαδή δεν κατάλαβα τίποτα. Μπορώ να παίξω σίγουρα όλο τόσο, απλά είναι περίεργη ώρα. Αν ήμουν πιο νωρίς, μπορώ να το έκανα σερί, αλήθεια. Δεν έχω τέτοιο θέμα. Απλά έχει πάει 11 η ώρα, σχεδόν 11. Και έχουμε άλλες 2,5 ώρες, οπότε θα πάμε 2 η ώρα για να το τερματίσουμε, που δεν λέει.
Μ' άρεσε πάρα πολύ. Χαίρομαι που το γουστάρετε και εσείς. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο. Πριν κλείσω να πω ότι ο Τσόνι έχει κάνει scheduled τα επόμενα live για να δω. Για να δω λίγο. Ναι, έχει φτιάξει τα επόμενα live, τα οποία είναι Lethal Company. Θα γίνει το Σάββατο 7.30 ώρα. Και θα γίνει raid αυτόματο τώρα, μόλις κλείσω το live. Μόλις κλείσουμε θα πάτε εκεί. Να κάνετε like, να κάνετε υπενθύμηση για να μην το χάσετε. Θα παίξουμε εγώ, ο Τσόνι και η Sky μαζί και οι τρεις Σάββατο 7.30 ώρα. Θα είναι juicy. Το περιμένω πώς και πώς, δεν ξέρω. Το παιχνίδι αυτό θέλω να το παίξω, η αλήθεια είναι. Πανέμορφο, πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να δω τι θα γίνει. Παίζει με τον κόσμο. Επίσης δεν έχει κουράσει με αυτά που κάνεις. Δεν έχει καθόλου κουράσει. Δηλαδή όλο σε κάτι σου δείχνει. Δεν είναι ότι κάνουμε κάτι το ίδιο και το ίδιο και λες filler. Είναι, σε πάει το story του, μέχρι στιγμής δεν έχει καθόλου filler μέσα για μένα. Δεν έχει καθόλου filler. Lethal Company ακούω και μ' αρέσει, λέει ο Αλέξανδρος. Έτσι. Λοιπόν, παιχτούρες μου, θα βγει schedule και για το επόμενο Invincible. Όχι Invincible. Οπότε έχετε το νου σας μέσα στο κανάλι. Όπως είπα, Σάββατο λαϊβάκι. Πολύ πιθανόν Σάββατο θα έχει και κάτι πολύ καλό το μεσημέρι. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Θα το δείτε εκείνη την ώρα που θα βγει στο GameWard. Και από μένα, παιχτούρες, καληνύχτα. Καληνύχτα σε όλους. Thank you very much.